kepada beliau Rasulullah, karena Nabi itu katakan, siapa yang kiranya susah untuk mendapatkan apa yang dia cari, meraih cita-cita, banyak sekali masalah dalam hidup, maka bersalawat, perbanyaklah bersalawat kepadaku, niscaya Allah akan mudahkan urusannya. Makasuik ko ndak namuah sampai, nan di ama ndak kunjuang pacah, banyaklah bersalawat ka Nabi, kato beliau, Allah mudahan apo yang sulit tadi tu. Cuman kito sabananyo banyak waktu awak yang taluang, tapi karano dek ibilih tadi juo nyo lupo awak, ndak takana se dek awak basalawat dek. Sabana banyaknya waktu tu yang bisa kita pergunakan untuk bersalawat, tapi karena barangkali iblis ini nyerang pikiran jo hati awak, sehingga ndak takana se deh. Makanya katiko lai takana ko, kito basalawat ka baliau. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. Ibu bapak ko jamaah yang dirahmati Allah, kini ari lah 9.30. Nan kecek Dubilih di antaronyo kiro-kiro awak, leko lah jam bara ko lah ka sudah. Ado di pikiran awak itu, kok iyo ado, iyo nak, tu karajonyo nak. Leko lah ndak ka lamo nak ko lah. Iyo nak. Kok ado, nyo kan kadang-kadang kan ndak ado. Tapi kok ado, jalah dah kecek, satu inyo nan karajo dalam. Ado, eh. Ambo tadi ado je di dalam tu. Jam bara lah ko lah ka mulai kah? Ya, nah. Kok lambek mulai tu, lambek lah sudah. Kok lambek sudah tu, malam hari baliak gadang. Akin nyan yo. Itu nyo masuak ka pangana awak. Landasan atau rujukan kita di dalam Isra Mi'raj adalah surat yang barangkali mungkin juga sudah kita hafal, surat Bani Israil atau surat Isra ayat pertama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Penyayang. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya di suatu malam dari Masjidil Haram Mekah menuju Masjidil Aqsa Palestina, yang diberkahi sepanjang perjalanannya itu. Karena Allah ingin perlihatkan kepada hamba itu bahagian lain dari tanda-tanda kekuasaan-Nya. Allah itu Maha Mendengar, Allah itu Maha Melihat. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Bu bapakku jamaah, bicara tentang Isra Mi'raj, mungkin suatu peristiwa yang tidak asing lagi bagi awak. Satiok tahun, peristiwa Isra Mi'raj ko kito peringati indak sakali doh. Di masajik, di surau-surau, salalu awak mamperingati dan diundang guru dari lua. Kalau ari-ari besar ko, biasonyo guru awak dari lua. Nyampang kok sabanyak ambo tibo tadi sajo, tibo jamaahnyo, ambo niaik tu ari besar nyo undang ambo dek pangurus, ambo ndak ka tibo lah. Barati ndak katuju urang awak dek urang bacaramah, kan itu lai. Partamo ambo tibo tadi, ka iyo ndak bara, dan nan kecek pangurus, urang lah rami bana angku mananti angku salahnyo. Tu kecek awak iyolah. Tibo ambo siko kiro, urang awak ganyo yo baa lah, lai awak jauah-jauah. Kok sabanyak itu sajo lah den niaik-niaik nah. Tapi kecuali wak di rumah nyo undang wirik-wirik bulan sajo, den kuga den muah. Tapi kok ari-ari besar nyo undang, den ndak katik muah dah, dah. Yo ndak? Barati nan katuju dek urang awak kan, magiah kaji dek urang lain. Kiro indak, akan dek tu mangkonyo ndak elok awak salah sangko sajo. Kiro ndak tangguang rami urang tibo tu, bako lapang surau, dek karano surau galak barehab. Lokak tibo tadi, lah mulai urang karajo ngku, kecek lo ka pangurus. Lah agak lapang surau ngah, yo ndak? Lah agak lapang masajik ngah. Lah karajo urang tukang lah, lah. Lah agak lapang. Tapi kiro memang awak tampek awak kan memang agak lambek mulai. Agak lambek mulai, tapi kok dapek jan laruk na sudah. Bu bapak jamaah, jadilah acok setiap tahun kito peringati Isra Mi'raj. Namun, tantu Isra Mi'raj tahun-tahun kemarin ko, kito peringati sejauh ma akibatnyo kapado diri awak, pangaruahnyo ka awak, lai ado ndak pengaruh daripada mendengarkan Isra Mi'raj, sejarah yang disampaikan oleh para guru kita itu, apa pengaruhnyo ka awak? Apokoh cuma sekedar awak hadir ke masjid, dengarkan tausiah Isra Mi'raj, pulang, habis begitu sajo satiok tahun? Atau dari tahun ke tahun itu memang ado efeknyo, pengaruhnyo? Dulu Isra Mi'raj, manfaatnyo tahun patang ko ka ambo ngku, ambo buruak muncuang, sudah tu ndak ado lai doh. Kan ado namo dia. Isra Mi'raj tahun sudah itu, ambo panyakik ati, kini ko ndak ado panyakik ati lai doh. Pandandam se tingga lai nyo. Umpamo yo ndak? Ah, itu nan ka diabihi kini ka ngangku ah. Tontuang abih eh. Kan ado namo dia, yo ndak? Ado. Tapi kalau ndak ado, makonyo kembali awak maresek-resek tapi kain awak, alun berhasil artinyo awak di dalam memperingati suatu hari besar, lun mambawa pengaruh ka diri awak. Isra Mi'raj itu suatu mau'izatul hasanah, pelajaran penting yang intinya adalah menemui Tuhan. Isra Mi'raj tu caro awak pai ka Tuhan. Ah, tu nah Isra Mi'raj intinyo bana. Acok kito wiridkan, pai ka nan jauah, ado pitih awak tu ongkos, tagantuang pitihnyo. Capek tibo sinan. Sangenek pitih awak, kok pai ka Jawa awak, tibo di sinan gak 3 ari, tibo Jawa. Jakarta. Tapi kok lai bapitih awak gak banyak, gak 2 jam bisa tibo sinan. Tagantuang tingkat kemampuan ekonomi awak, dalam wakatu capek, jarak tempuh yang jauah tu bisa capek awak tibo sinan. Ka Makkah awak jak siko 10 jam, kok jak siko lah tibo di Makkah nah. Kurang pitih awak, amuah 3 bulan gai tibo nan. Ndak bapitih awak, ndak tibo-tibo nan lah. Makkah ndak tibo. Tapi pergi ke zat yang dekatnyo, Allah itu katokan, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Ini kata Allah dalam Quran, "Aku," tapi di sana Allah katakan "kami", ya nah. Kami itu dakek kapado Hambo itu kepada manusia itu lebih dekat daripada urat nadinya. Di dalam ayat lain, "Idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib, ujibu da'watad da', ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi, la'allahum yarsyudun." Muhammad, andaikan ada hamba-Ku bertanya kepadamu tentang keberadaan-Ku, katakan kepada hamba-Ku itu, Aku itu dekat. Tapi pai ka nan dakek deh, tu nan lamo. Juga barangkali pernah kita tausiahkan, pai ka nan jauah sabanta nyo, jam hitungannyo kito bisa tibo di tampek nan jauah. Pai ka nan dakek, mulai baliak barakal sampai bauben awak, alun nyo tibo nan dari. Aku ka bisuak, aku ka babiak ni caliak, Pak. Lasa, samo lai hari lain. Itu kan dalam proses pergi menuju Tuhan. Lah babiak lah sekian kali, lah tuka-tuka gurunyo. Alun jauah tibo lah dah. Kadang jauah je lai, yo dah. Kadang-kadang, tapi ambo yakin kalau awak urang Ripen ga lah, jamaah-jamaah, mamak, bapak, uda-uda awak urang Ripen ga, yo mampapadek-padek sajo. Yo ndak, mamparek-arek sajo, kok guyah-guyah saketek, tu diparek. Yo lah nampak rumah, yo ndak? Kan yo takah tu nak. Lah nampak, yo, istilahnyo kok tibo di wak turun pesawat ga lah, lah landing pesawat tu nah. Lah turun pesawat tu bajalan jak di dalam ka ruang tunggu sajo. Enti-enti malaikat maut tibo sajo. Malaikat tu dia sadang nanti-nanti barang, yo nah, itu sajo. Tapi kok nyampang ado nan ndak takana, ado barangkali awak yang lupo, itulah yang selalu kita ulang di dalam setiap kali kita wirid. Jamaah yang dirahmati Allah. Apa inti Isra Mi'raj? Tadinya dikatakan bahwa Isra Mi'raj itu adalah jalan-jalan yang ujungnya adalah menemui Tuhan. Jadi bahasa sederhananya Isra Mi'raj itu adalah pai manamui Tuhan. Pai manamui Tuhan. Kenapa? Ada masalah. Jadi kan nampak tu poin-poinnya. Pai manamui Tuhan, baa tu ado masalah. Jadi kalau bagi kito hikmahnyo, ado masalah, nan ka ditamui tu sia? Yang punyo masalah. Dan yang memberikan masalah, yang tahu pasti apa solusi dari setiap persoalan dan permasalahan itu. Yang memang pasti bisa mangaluan awak dari masalah deh. Sia tu? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makonyo kini ko yang sangat viral, heboh urang nanyo, bahkan lah sampai ke Sumatera Barat, virus, hah? Virus corona. Nyo sasek-sasek, dia apo bedo nah. Nyo kadang urang, nah sangenek, biasonyo bacik nyo, kaji wak sana lah banyak. Tapi nah saketek dia, nyampang tasabuk doh dia. Virus Karola. Karola, Corona. Corona. Banyak urang yang masalah virus, di yang mangecek masalah itu, ya nah. Akan tetapi, ndak barapa pembahasan orang yang memberikan solusi dari virus itu adalah dekatkan diri kepada yang memiliki virus itu. Orang takut terjangkit, tertular dek virus corona deh. Akan tetapi, tidak banyak orang yang khawatir, yang takut akan mendekatkan diri bahkan kepada yang memilikinya. Kalau urang Ripen tu jadulu lah diterpa dengan ilmu pengetahuan dan kaji, awak sadar bahwa yang punya diriku ini jasmani dan rohani, SHM-nya ada pada Allah. SHM ni kok urang punyo tanah di sertifikat hak milik. Tu SHM nah, ya nah. Tanah sertifikat hak milik. Andak basarikek-sarikek dah. Jadi tubuah awak kan, baiak kharjiah, sabitah, atau ain kharjiah, a'yan yang kita sampaikan, a'yan kharjiah, a'yan sabitah, yang milik, yang hak milik itu adalah milik Allah. Tak satu pun yang akan sampai kepada jasad ini ataupun kepada rohani ini tanpa izin pemiliknya. Ndak ado nan ka tibo nan elok atau nan buruak ka badan awak deh, kalau ndak izin pemiliknya. Makanya kalau awak di pasantren, simpatisan, Nurul Yakin, kan sudah-sudah wirid, sudah-sudah ngaji lah, yang labiah pantiang bana, sudah ngaji-ngaji dah, bawirid jo Buya. Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Dengan nama Allah, tidak ada yang bisa menggiring kebaikan-kebaikan itu selain hanyalah Allah. Nan elok deh, nan ndak ka tibo ge ka awak deh. Ah, salah nan elok mode. Ndak ka tibo deh kalau ndak Tuhan manibo. Bismillahi masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Tidak ada yang bisa memalingkan yang jahat, nan jahat-jahat, nan ndak elok dari diri awak selain Allah. Asalah ado tibo virus, apopun modelnyo tibo di diri awak kan, ndak ka ilang doh kalau belum izin pemiliknya. Makanya, ke mana pun kita pergi berobat, sehebat apapun medisnyo, dokter, orang pandai takah, asalah ka pandai urang maubek awak, alun ka pai lai doh dari tubuah awak kalau alun izin pemiliknya. Bismillahi masya Allah. Ma kana, atau kadang min ni'matin fa min Allah. Tak ada nikmat yang akan dapat di awak tanpa izin Allah. Bismillahi masya Allah. La ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi masya Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kalau Buya, wirid-wirid aja Buya dulu, siap wirid tu, tetap ndak mangaji di lokal sajo dah. Satiok wirid, sudah wirid, sudah majelis taklim, itu babaco tu. Jadi ndak jo apo, ndak salah lo doh. Dan bahkan mulia sakali, oleh awak murid daripado guru kito almarhum, dari Ringan-Ringan, sudah awak majelis taklim, sudah ngaji, urang lah ka pulang, tu diwiridkan tu. Kalau nan alun dapek, surah catat di ungku. Catat di ungku. Ungku lah dapek dah nyo nah. Tapi kok nyo suruah nyo catat beko, kok leno nah lah jamaah kan, ndak ado ka leno kan, baco sajo. Lah dapek dah, Wak? Tadanga lai dapek lun. Lun lai. Tu lai tu. Lun lai. Alah lun. Alah. Alun, mungkin lun dapek lai. Hadirin yang dirahmati Allah. Nah, kemudian kita bicara tentang penyakit tadi ni. Penyakit tadi itu kan virus. Virus itu Allah lo punyo. Virus ni ndak nampak ado mah. Dan awa-awa nagari nan kanai dek itu dio nagari nan santiang bana. Oh, nagari Cino apo ni. Nah, hadis aja menyinggung masalah itu, utlubul ilma walau bisin, ya, walau bisin. Carilah ilmu itu, kato Nabi awak, walaupun sampai ka Cino. Nabi ngecek takah tu. Berarti Nabi sendiri bukan sembarangan negara yang dipilih. Memang hebat bantuaknyo urang Cino, baa Nabi ngecek. Carilah ilmu walaupun sampai ka nagari Cino. Tapi mangkonyo bantuaknyo ilmu tu bukan sekedar ilmu agama sajo, carilah walau sampai ka nagari Cino. Memang Cino tu urang nan hebat-hebat. Tapi itu pulo nan kanai dek virus deh. Alun basobok lo sampai kini kaba lai untuak maabihi virus tu. Kemudian manjala. Manjala ka nagari lain lah sampai ka Indonesia, partamo-tamo lai di Jakarta, maksudnyo kini lah tibo ka Padang. Jak di Padang ni antah ka Ripen kolahnyo, ndak beh doh arana. Iyo. Nyo batuak-batuak se urang nyo. Kalau batuak-batuak se awak, ndak mau cegak batuak awak deh. Tapi jan takuik lah lai, kalau awak lai bakaji. Tapi kalau urang ndak bakaji tu yo nah, yo gejalanyo flu-flu, batuak-batuak. Sahinggo urang lah pakai-pakai masker sasadolah. Dulu di nagari Cino di, kok caro awak presidennyo malarang urang pakai jilbab, urang Islam sasumbayang di masjid tak boleh. Kini ko jo urang-urang kapia, lah bantuak astronot sadonyo. Indak jilbab sajo nyo pasang lah. Mato sajo ndak tabukak dek mato sajo. Kalau bisa lah mancaliak batutuik mato dia, hanyo tutuik sadonyo. Nampak awak dalam TV ni, bantuak robot gadang-gadang sajo sado. Urang kapia kan? Nah, jadi ibu bapak para jamaah, awak orang yang beriman, ikolah manfaatnyo ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan itu akan manjadi suatu keyakinan untuk mampakuek keimanan awak. Baa keyakinan keimanan awak? Takah tadi tu, la yasrifu su'a illallah. Tubuah awak ko Tuhan punyo, panyakik tu Tuhan lo punyo. Jadi, negara-negara mana saja yang akan pai virus tu ka sinan, lah sudah tengok tu. Dan di negara itu sia-sia se urang nan ka dapek dek panyakik itu, tu lah sudah lo target itu. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadra, ndak pernah salah tangkap. Ndak ado salah-salah target, ndak ado doh. Oh, umpamo kanai surang siko ga, atu ka kanai se ndak takah tu dah. Sia nan lah nyo targetan, dengan izin Allah, itu se nan ka dapeknyo. Nah, jadi makonyo yang paling hebat, antisipasi daripado terjangkit panyakik-panyakik takah itu tu adolah perkuatlah keyakinan, keimanan awak kapado Allah Subhanahu. Kita kembalikan, Isra Mi'raj adolah pai manamui Tuhan. Baa tu, ado masalah. Masalah tu banyak sakali kan, sabab-sabab Isra Mi'raj disampaian dek guru-guru awak tu. Tapi masalah nan agak angek disampaikan, mati duo urang badakek-dakek. Maningga duo orang tokoh yang berpengaruh ka agamo. Sorang dalam sajarahnyo iyo lai jaleh Islam itu. Nan sorang ndak Islam doh. Berarti kalau ndak Islam kan boleh awak manyabuik urang kapia tu? Ndak Islam doh mah. Ndak mangucapkan syahadat doh. Nan sorang urang bapangaruah ka agamo ko kapia. Nan sorang nan bapangaruah ko iyo lai urang Islam. Sia tu? Paman Nabi jo istri Nabi ko, Siti Khadijah Kubra radhiyallahu anha. Nah, jadi maningga paman, ibo ati Nabi, sabananyo bukan maningganyo tu, ndak. Tapi urang yang bapangaruah ka agamo maningga urang ko, baa kiro-kiro sia nan ka pangganti lai. Samo jo masajik ka, kini kan banyak donatur Masjid Nurul Huda. Maningga donatur-donatur tu, sia nan ka mangganti. Jadi, kalau para donatur awak tadi tu urang nan manyumbang, urang pamurah-pamurah di nagari awak ka maningga, tantu lambek pambangunan masajik. Urang nan pamurah-pamurah, kok ndak kan? Urang nan pamurah, nan lai ado bapitih lah. Awak kok pamurah, lai bapamurah lo, pitih se nan ndak ado nyo. Iyo nak? Lai pamurah lo, tapi tantu satalok pado awak lah nyo. Tapi kadang-kadang ado dunsanak awak, kaluarga awak, urang kampuang awak, pitih banyak, sifat pamurah lo. Ndak ado doh nan ka dibuek di masajik katakan tadi, yo ndak? Katonyo kito ka mambuek di teras masajik tu pakai garanik, supayo labiah nyaman awak di dalam, akses awak dari tampek duduak kamari, nyaman awak. Itu nan takah itu tu gadang bana ati nah. Awak nan lai bapitih, gadang bana ati nah. A nan digadang ati, ko dapek deh jatah den ha. Indak rusuah deh kalau urang pilik, rusuahnyo kalau pangurus nyambuik-nyambuik takah tu nah. Jadi, pangurus harus pastikan manyabuik-nyabuik apo nan ka dibangun di masajik deh, pastian lai ndak ado urang pilik di awak. Ah, kalau di awak kan ndak ado lah. Urang nan pilik ni ndak ado di awak lah. Urang pangisi ndak ado lah. Yo ndak? Ndak ado urang itu di awak. Itu lancang se pangurus manyampaian bahwa awak ka mambangun iko, garaniknyo lah sampai. 200 bara? 225 sakotak. Itu karano mungkin itu dek karano masajik tu, kalau umum biasonyo labiah dari duo sangahan yo nah. Duo sangah, 26, 27. Ah, tu dek lai untuak ka masajik, lai pandai-pandai je pangurus ko mangecek mungkin, ko untuak masajik, pandai nyo marah-marah urang ka, ah, apo juo masuak narako, bagan takah-takah itu ta, caknyo ka urang ni, mabeh lah dek. Ni pandai nyo, yo nah. Ah, ka bapasangan, kemudian paralunyo bara lai? Ha? 20 kotak lai. 20 kotak lai. Ado urang ripen. Sabalun tahu urang kayo-kayo nan pamurah, ancak capek awak ambiak lu. Kok tahu urang kayo pamurah, nyo kapia sorang. Akhirnyo telepon, "Ngku, pangurus, ah, bara tingga 20 kotak lai, ade salah sorang," caknyo. Dek salah sorang bara 20 kotak, kalilah kali 200 tu 24 juta, 5 jutaan. 5 juta, batransfer piti 5 juta langsuang. Kiro lah tasudek sinan. Oh, dari Jakarta atau dari Batam atau dari ma, 5 juta, 20 kotak garanik. Tabaco dek awak. Deh, alhamdulillah. Jan alhamdulillah lah sakali lai, lah rugi awak namo lah. Inyo iyolah. Lai ado je urang manikmati fasilitas ibadah deh, mati nyo, nyo dapek jawab ah. Jadi, sabalun tahu urang nan kayo-kayo pamurah, tahu awak urang-urang yang kelas-kelas menengah ataupun kelas-kelas bawah yang pamurah, ambiak peluang itu capek. Ndak talok dek awak lai, tu baa lai. Yo dah, ndak talok dek awak lai, alun lo tahu urang kayo lah dah. Degeh tahu dek awak. Pi kok lai talok dek awak, rancak lah awak. Talok dek awak deh. Hah? Ndak rusuah sajo. Dek mananyo sajo, ndak ado bagelah dah. Talok dek awak deh. Tu alah nan kak sakik ni, ndak bagelah. Oh, dah nanyo tu. Ndak talok, yo dah. Talok dah, ndak talok. Nah, ibu bapakku para jamaah yang dirahmati Allah. Abu Thalib, lai Nabi pai caramah kama-kama. Kok ado urang manggaduah, Abu Thalib turun tangan. Pamannyo ko, Abu Thalib ko kan mamang ndak syahadat, berarti kafir. Konten apak Nabi, baradiak kakak konten Abu Thalib tu jo Abdullah, samo-samo anak Abdul Muthalib tu. Maningga. Lai nyo suruah dek Nabi caro awak mangucap, mangucap lah, Pak. Mangucap kan lai tantu dah tu, mangucap. Urang bacaruk-caruk, "Woi, anjo caruk yo mangucap lah." Sabana caruk-caruk ni mangucap juo lah. Nyo mangucap tu kan pendekan daripado mengucapkan. Dipendek manjadi mangucap. Jadi, anu nyo baco urang ngucap juo sabana. Beda caro urang ngucap, nah, ngucap nampak rangah tu, yo, nah. Mengucapkan, tapi lah manjadi suatu kalimat dek awak untuak mamakaian ka mambaco kalimat thayyibah, mangucap namo. Lai nyo suruah dek Nabi. Mangucap lah, Pak, ndak namuah. Mangucap lah, Pak, ndak namuah. Kalau andai kata paman tidak akui ananda ini sebagai utusan Allah, ya udah, tolong akui Allah itu Tuhan. Ndak namuah mangecek asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya udah, ndak apo-apo. Tapi tolong kecek asyhadu an la ilaha illallah. Paman maninggal nanti di akhirat, ananda tanggung jawab atas dosa dan kesalahan yang paman lakukan. Tapi ndak jo namuah dah. Jadi memang kalau ndak dibiasoan zikir katiko iduik, indak akan manjadi akuan, ndak ka tibonyo katiko ka mati dah. Matan nas bima ya'isyu bih. Manusia itu akan dipengaruhi oleh apa yang dia biasokan katiko iduik. Ndak biaso zikir dah. Kadang-kadang awak zikir tapi se maleh. Entah itu memang setan tu kalau ndak awak lawan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Entah baa ko lah sabalun zikir ni siang bana pangana. Pas zikir ni antang kantuak tibo, maleh tibo. Kuok lah barapi-rapi, surang antah jak di ma tibo kuok. Alun ado ge wakatu takantuak awak biaso lah dah. Kadang siang-siang ni malah biaso ge takantuak awak siang. Nyo bazikir daerah siang, antah dek jak di ma ko lah tibo, nan kuok lah tibo, kantuak ga lah tibo sae, pangana ga kapalo ga sakik-sakik tangguang sae. Maleh sae. Sahinggo kalau lah maleh tu kan nampak dalilnyo, kalau memang maleh zikir, nampak di muncuang e tu. Ini beda tu. Kalau urang sir zikirnyo, tapi ndak maleh, beda lo. Lah, urang nan kareh, "La ilaha illallah," nyo siran. Yut, kan nampak sae, nampak dari raut wajahnyo tu, iko urang maleh nga, urang ndak maleh deh nga, ko iyo nak iyo, ko jadi iyo jadi ndak tak diam sae nga. Kan apeh saran. Yo ndak? Samo jo urang wirid kan? Ko iyo nak sabana iyo nak wirid nga. Ako, ko iyo jadi ndak jadi sajo. Kan apeh saran ni. Kalau awak nak hadir, ko iyo nak wirid sasado nga. Iyo ndak? Ko jan susah lah awak, iyo nak singguang lah awak deh kan. Ko kek tidak deh, deh sabana dek leno nga je kecek deh, ko dek maleh wirid nak ado kan dah. Iyo ndak? Dek leno baralek tadi, pai kini akin tadi tu yo leno tadi takah tu sae. Tu yo mare tu sae dah. Jan dek tu lah beko. Ibu bapakku para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, supayo ado tibo serangan iblis. Ambo kalau dek berzikir tu kan sakali 15 ari mawirid di Padang tu zikir. Jadi, sabalum zikir tu salalu disampaikan kapado jamaah tu, sabalum kito mulai zikir, salalu diingatkan bahwa iblis itu tak suka kalau kita berzikir. Jadi, makanya iblis serang. Nyo serangnyo hati dan pikiran awak. Lai zikir jo awak, tapi tibo se jenuh awak tadi tu. Wirid ko nah lah, wirid ko nah lah, tibo se jenuh tu ah. Pangana tu ado se ndak lamak se pangana dia dah. Jenuh tibo, maleh tibo, ndak lamak pangana tu. Kalau taraso gejala yang seperti itu di awak, itu serangan dari iblis laknatullah. Jua dilawan dek awak, dilawanlah dengan rasa juga. Kalau raso nan tibo, lawan jo raso lah. Raso apo lawan? Raso harap kapado rida Allah, kasih sayang Allah. Ambo ka masajik ko majelis taklim, pai wirid, Allah Taala sayang itu, Allah perhatikan itu, duduak se di masajik ko lai ka jadi. Kalua se dari rumah lu, kecek Nabi, "Man kharaja min baitihi li thalabil ilmi fahuwa fi sabilillah." Pai ka masajik lah samo pahalo jo urang jihad, fi sabilillah, hatta yarji'a, sampai baliak lo pulang baliak. Takah tu nah perhatian, takah tu bana kemuliaan, fadilah yang diagiahan oleh Allah kapado urang yang pai majelis taklim yang disampaian dek Nabi awak. Jadi, kalau arok awak, awak di masajik ko sabagai tamu Allah. Tamu Allah, orang-orang yang dicatat, memang orang yang sering bertamu ke rumah Allah akan mendapatkan perhatian lebih dari Allah. Mandapekkan keistimewaan dari Allah, arok bana awak ka rahmat Allah. Raso arok awak tadi dia, kalau tumbuah di dalam, ilang raso maleh dia nah. Nyo raso jo raso lo mailang. Dulu pernah ambo sampaikan, seorang tuanku raso takuiknyo ilang dek, raso sakik ilang dek raso takuik. Baa maambiak karambia, dek karambia, daun karambia nan lah mati nan malakok-lakok ka batang deh, nyo elo-elo tu deh. Kiro ado, namo nan putiah deh sadang. Naniang. Naniang anu dah. Oh, guncah-Nyo. Nyo lakak ngku ka, anda. Ah, jatuah ka bawah. Tibo di bawah dek takuik di naniang ka. Lari je nah. Ado sekitar, bara jauah dia, ado sekitar satangah kilo dah lari nah. Satangah kilo baru tibo di rumah, di rumah tampek tingga. Tibo sinan, duduak ni nak tagak lah. Kiro pinggang ka patah. Pas jatuah dek karambia tadi kan, pinggang patah. Kok urang pinggang patah bisa lari, kancang lo lari? Karano ado raso takuik yang sangaik kalah raso sakik karenyo. Pinggang patah ni kan dek taraso sakik dek awak mangko ndak talok tagak dek awak deh. Cubolah ndak taraso sakik dek awak, talok jo tagak dek awak. Eh, cayo deh. Iyo, kok ndak lah pinggang, ah. Kok kaki, kok ana lah patah bagai. Dek ndak talok manggarik, dek taraso sakik. Cubolah, ndak taraso sakik. Baa kok ndak taraso sakik, dek ado raso takuik. Takuik nyo kaja dek naniang ko. Ah, tibo di rumah, tu lah abih raso takuik ka, tingga raso sakik ka lai, ndak talok tagak lai. Makanya di dalam kajian tasawuf, di dalam bermakrifat kepada Allah pun, ini menjadi contoh. Sehingga dengan lamaknyo kecek guru, lamaknyo menonton Akademi Asia. Kalau urang kecek kan tu Akademi Asia, ya nah. Lamaknyo menonton filem Dunia Terbalik, anu. Dunia Terbalik, ya. Si, banyak ado siko artis-artis nah. Siko aktor-aktor Dunia Terbalik tu urang Ripin banyak nah. Ya. Nan kusai ado, ya, nah. Ado si. Pokok urang Ripin tu sado nah. Dek tahu dek mak raso urang Ripin, lu lamo lah lah. Jadi urang Jawa, anu kan. Kiro di kampuang ko urang, ko kusai, ko idoi, ngecek kadang kan. Oh, iko nan kusai, nan idoi, nan sepuasa. Urang awak sasado kiro. Jawa ko, yo, urang lain. Ah, ado nan ndak tahu, tanyolah. Ado urang awak nah. Jan sangko urang-urang lain lah, lai. Urang awak sa. Jadi, manjadi suatu contoh dek guru, dek lamak manonton filem tadi kan, sahinggo ndak nampak dek awak lai, TV ni ndak nampak dek awak lai. TV ndak nampak, yang nampak dek awak apo lai? Urang-urang yang bermain akting di dalam TV di salanyo. Urang nan kok main bola lah, nan nampak dek awak kadang yo ka bola di sa caliak nah. Nampak dek awak urang nan lari TV deh, tu ndak nampak gai TV deh. Jangankan almari tampek palatak TV deh, ya nah. Jangankan sofa lai, jangankan rumah nan gadang-gadang deh lai, TV deh sa ndak nampak dek awak lai. Ah, tu banyak lah rangik inggok di badan awak, dah ndak beh gai dek awak lai nah. Padahal kan sakit kan digigitnya. Rangik ni kalau banyaknyo kan sanang elok sakik deh. Yo, lah panuah se kaki awak dek rangik, badan awak dek rangik. Tapi kalau ado suatu raso, raso asyik awak di dalam, raso yo bana haru awak, raso yang melawan raso sakik tadi tu, ilang ndak tahu rangik kan. Alah abih filem kan beko, baru taraso, hi, rangik, baru berang ka rangik kan. Nah, jadi takah tu pulo, raso jenuh awak tadi ko berdiam berlama-lama di masjid, itu adalah rasa-rasa yang jurus itu tu dari iblis. Itu dari serangan iblis, sanjato do bilih nah. Do bilih di managah urang ripen ka masajik ka, gati dia ndak takaona dek nyo lah. Karano urang lah mulai rami ka masajik, ndak tatagah dek do bilih dia dah. Urang kan lah tahu raso pai ka masajik ka, yo sabana gadang pahalo, gadang fadilah, tiok sabanta se guru mangecek, yo nah. Ndak tatagah dek do bilih dia lah deh. Yo nah, tu baa caro lai, masuaklah jurusnyo lain lai. Oh, kok ka masajik juo, Tek, kok ka masajik juo, Kak, ka masajik juo, Pak, pailah ka masajik. Pi pangana lah, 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 sade jan, lai kok kaji itu ka itu sakajinyo, patang ka kaji itu. Ka pikiran awak ni nah. Ndak ado kenyamanan awak ni, ndak ado. Ndak ado kenyamanan, padahal kalau kito analisa, namo lain masjid ko se Baitillah, rumah Allah. Kalau ndak nyaman awak berlama-lama di rumah Allah, cubolah tanyo, a kiro-kiro nan salah ni. Berarti ada masalah dengan diri awak. Awak mangatakan awak orang beriman, awak hamba Allah, umat Nabi Muhammad, ternyata lama di masjid aja jenuh, lamo di masajik resah. Ndak ado nan salah kiro-kiro ni. Nah, ibu bapakku, para jamaah yang dirahmati Allah, jo a malawan raso tu dengan manumbuahan iyo arok awak pai ka masajik ko, lamo-lamo di masajik ko, arok awak jadi perhatian awak dek malaikat-malaikat Allah. Arok awak dirahmati awak dunia dan akhirat. Itu arok awak. Jadi raso arok takah tu dia samo jo selebriti awak. Jialah awak ndak dikenal di bumi, tapi jadi seleb di langit. Malaikat-malaikat dia, kan ado catatan tu. Dalam hadis kan, orang yang mau masuk masjid tu kan dicatat oleh malaikat. Sia-sia yang ka masuk masajik, ado malaikat dia sebut dak deh. Nah, nampak malaikat dia nah. Ado tukang catat. Tidak boleh masuk masjid dalam hadis itu kecuali orang yang bersih, orang yang suci. Jadi nan masuk masajik tu urang barasiah-barasiah sasadonyo. Tu nan badoso ba, parkiran dulu, ado tampek parkir doso tu sinan. Tapi ndak nampak doh dosa, doso juo ndak nampak, tempat parkirannya juga ndak nampak, malaikat penjaganya juga ndak nampak. Jadi urang yang masuk ka masjid, dosonyo di ma? Dosonyo bak dipacik dek malaikat ko. Maka masuklah ka dalam masjid dalam keadaan suci, bersih dari dosa. Beko kalua, rancana awak kok singgah liak. Hah? Punyo awak mah. Tu tingga salai. Cadiak bana. Tingga salai. Tu ndak punyo deh, lekek tu salah deh, coba nak. Andaikan selama dalam masjid awak bisa meningkatkan kenyamanan, penuh harapan ampunan Allah. Makanya tadi diawali dengan istighfar, dengan salawat, segala macam. Di dalam masjid ko diampuni sado, eh. Tibo beko di sinan, wak tanyo ka malaikat, "Ma doso tadi, malaikat?" "Indak ado, di ma tek latak tadi?" "Di sinan tadi mah," kecek ndak. Ndak ado lah dah jo. Alhamdulillah. Itu harapan awak. Nah, ibu bapakku, para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kita kembalikan saja karena kita pengen ada sasaran di dalam sejarah dan mambiak saketek-saketek pelajaran atau hikmah di sejarah Nabi awak. Maningga Abu Thalib dalam daradir ndak sempat mambaco la ilaha illallah. Awak bagi jamaah masyarakat nan lai ado ungku dakek-dakek tampek rumah awak, atau urang siak, urang nan lai mangatahui, payah urang gaek, payah ayah, atau ado nan agak-agak sabalun sakarat lah, kan abih urang-urang nan ka maningga lah bantuak urang ni, ya. Minta tolong, kalau ndak bisa dek awak, imbau ungku, imbau ustad, imbau urang yang alim lah, untuak hadir ka rumah awak, maingekan la ilaha illallah. Kok lencak awak, awak seh maingekan la ilaha illallah. Laqqinu mautakum bi la ilaha illallah. Nabi mangecekan talakkinan. Urang ka mati tu, bisiakan ka talingo, "La ilaha illallah." Jadi tanyolah dek urang nyo nah. Tu ndak panjang bana deh, cok lah urang nanyo nah, bilo ja lai, yo nah. Nabi mangecek kok ka panjang, kok ka pendek, kecek Nabi takah itu. Tu hadis nah. Oh, ndak itu nan ka dibisiakan lah, panjang bana lah. Kan ado dibantah urang kan. Kalau sekadar kaji disampai dek guru sajo, ndak hadis Nabi, dek bantah lah mungkin bisa dibantah. Beko ado pambaleh baa. Iko hadis Nabi, mangalo ka dibantah-bantah. Nabi mangecek, urang ka maningga tu abisian la ilaha. Karano hadis lain pun, "Man kana akhiru kalamihi inda intihai ajali la ilaha illallah, dakhalal jannah." Orang yang kalimat terakhir keluar dari mulutnya tatkala ajal itu datang, terakhir kalimat perpisahan antara rohani dengan jasmaninya, "La ilaha illallah, dakhalal jannah," masuk surga langsung. Namun sakali lai tadi matana subi mayo subi, kalau ndak biaso awak berzikir, katiko iduik, nyalang maningga lai ka babuyah muncuang urang mambisiak ka awak, ndak kabeh dah. Ndak abeh dah, ndak muah dah. Tapi lah, cubo sampai ka awak. Dibisiak dah awak dah. Kok nan lai mah capek sajo. Kadang, lah 3 hari keceknyo minciang sajo, tibo dibisiak dah. La ilaha. Mancaliak agai. Caliak tu. Ah, tu minciang lah, pai lai. Pai lai pun. Awak takana lah, dadah, je. Gawa amplop. Gawa amplop 100.000. 100.000. Sirah, je. Jadi, kecek lah, samo jo pembunuh bayaran ka awak. Samo pembunuh bayaran mah. Tadi ayah iduik je lai. Ayah iduik, awak pai kin mati ayah, nyo agiah awak pitih. Ndak pembunuh bayaran, pembunuh bayaran berdarah dingin. Yo nah. Yo, awak nyimbau di, ayah sadang payah nah. Ka rumah sabanta, Ustaz. Baa dah, ayah payah bana. Nyo kok dapek andak, eh? Payah nah ayah awak, dilapor je ka ustaz. Ayah awak panen naga, tahu jo ustaz. Iyo toh? Kamanikmatian awak takana urang siak. Panen awak takana aja urang siak. Iyo tak kito? Oh, ku cadiak. Alah cadiak, iyo bana. Kok kadang-kadang, wallahu alam lah. Awak nan tahu itu, awak nan tahunyo nah. Awak nan tahu. Karano awak nan mangarajo. Nyo takana, yo kalau kamatian nyo, raso sunat dijawek dah, Pak. Katiko ayah iduik, ndak ado nyo ka masajik-sajik dah, ayah kan. Nan uda nan maimbau dek e jarang nyo, ado jo nan lai, eh. Tapi banyak jo nan indak. Ka rumah tu, Ustaz, ayah payah bana. Ha, tu dah awak lah. Dia lah payah na ayah kecek deh. Kok ndak di ati awak, di ati awak kok dikecek tu berang urang ka, Pak. Dia lah. Ayah magaji ka dia nak geh tahu, raso nak mamareh tu di ati awak kecek dah bilih kolah. Kin dah bilih kolah. Masak padi ayam ka tu, ah, anok sajo, yo dah. Dah tu, beh dadang lai. Kecek dah bilih ka, yo. Ka dah awak ungku tu dah bilih, ungku lah dah bilih. Yo dah. Tapi tu ndak ka dikecek dah awak dah. Pai kin. Ha, dibisiak dah awak nan iyo lai konek, lai nyambuang, la ilaha illallah. Ado nan sakali duo kali lah. Ha, tu sabanta, pai. Yo nah. Baliak tu, Ustaz. Ambo takuik mano tu, kadang urang rumah sakik, salah deh, doh sajaman ni sudah tunggu nah. Eh, caliak lalu, caliak lalu tu dah pai lah nah. Iyo nah, caliak lalu ko nya, antah nya, kadang induak-induak nan acok nah. Kecek-kecek wak, keceknyo, ah, ndak ado angkin lah nah, cok. Nyo bailau-ilau. Ah, kalau nak kanyo ilau-ilau, katiko iduik urang kaya ndak nyampe, alah mati urang kaya bailau-ilau lah. Aneh urang kadang-kadang. Iyo, iduik urang kaya ndak nyampe dah. Lah mati urang kaya nyo bailau-ilau. Dah sobok dah deh. Tasingguang lah awak dek ambo takah itu deh. Kan ndak nak? Ah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita sajo, biasoanlah berzikir, jan sampai takah Abu Thalib maningga awak. Abu Thalib orangnyo tu kafir, paman Nabi, tapi manolong, banyak tatolong agamo deh. Ah, makonyo awak ndak buliah lo awak terlalu sinis bana ka urang ndak muah sumbayang. Urang ndak muah ka masajik, urang ndak muah sumbayang, urang kecek awak yang di istilah anak bujang, ndak paralu lah awak anu bana, randah na urang-urang nan ndak ka masajik dak, jan. Ndak takah itu disuruah di Al-Quran surat Muhammad, kata Allah, "Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat." Urang-urang yang alun tertarik, lun tagarak, lun nampak dek awak lai rajin ka masajik, babuek baiak ko ndak nampak dek awak doh, ah, tu, ndak dihino, ndak dirandahan, ndak dipakecian, jan randah lo pandangan awak, tapi kato Allah, doaan inyo ka Tuhan. Oh, nan alun namuah ka masajik, ya Allah. Urang Ripen nan alun namuah ka masajik, ya Allah. Sudah ko garakan ati ka masajik rami-rami, ndak lah, ya Allah. Andak dikutuak-kutuak sumpah sarapah dah. Lai dakuk di masajik, indak tajajak masajik, urang lah, ndak takah itu dah. Tadanga se bik masajik ka rumah, ndak ado nyo nak ka masajik dah. Ko ndak manangaji, kaji ge indak, dek sagen se ndak muah je tibo ka masajik. Urang ah, ndak muah takah itu dah. Doa kapado Allah. Iyo tu. Lemah awak doa ka Allah. Garaan atinyo, harapan awak dengan mendoakan orang seperti itu apa? Katiko awak terledor, awak yang salah, awak yang kilaf, inyo pun mandoaan awak ka Tuhan. Itu harapan awak. Begitulah orang yang beriman. Kalau awak salah, harapan awak katiko inyo salah, awak doa ka Tuhan. Untuang-untuang, nyampang ko awak lo salah bisuak, inyo lo mandoaan ka Tuhan atas kesalahan nan awak karajo. Ah, takah itu. Ni ndaklah sagalo salah ado yo nak. Ado ustaz urang Sijunjuang nan salamonyo kirim video ka ambo dek urang. Jadi salah surang malamino-lamino dek awak. Banyak hikmah lah urang lamino ko ndak mau cilok dah. Karat baca ni. Karat, oh, anu deh, batu lamino deh 20 bara, 28. 28 tu. Ha, lapen tambiak deh. Ndak muah, ciek se ndak muah nyo nyuruah dah. Hanyo ulang lo madeko-madeko liak nah, hanyo nah. Pokoknyo tujuah surang, tujuah, 14, 28, tujuah surang barampek urang malamino, caliak urang ndak cayo, ah. Jan salah surang malamino, yo, ah. Barampeknyo dah, pocok batu, yo nah, dapek tujuah surang. Kiro lapen tambiak deh nyo. Nyo anok asa lapen deh. Ndak muah nyo manok asa nah. Indak lah nyo agiah, sumbarang agiah se ka kawan ka dah. Ah, nyo ulang baliak nah. Ah, piliah lah dek urang nan ma nan nyo piliah. Takah tu nah elok, oh. Makrifat kancang, punyo urang tahu nyo nah. Yo nah. Makrifat kancang pado awak nah. Nyo salah lo lai. Ah, cuman tantu mudaratnyo ado lo. Buruak ado lo, dak nyo pada niat naiak urang ado, inyo se nan naiak sorang ndak. Tanyolah ka apak-apak ko ndak, inyo se ndak nan sukses urang ah. Kok dapek tambek-tambek jo ndak. Iyo ndak? Ado elok, eh? Ah, takah tu lo awak. Apo se lah karajo tantu ado mudarat dan manfaatnyo. Nah, jadi ibu bapak para jamaah yang dirahmati Allah, kembalikan. Abu Thalib, urang kafir, sarumah jo Nabi lamo tu. Bahkan manjodohan Nabi jo Khadijah, Abu Thalib jo Atikah. Makonyo awak ndak paralu urang kafir tu, ah. Apo lai awak sasamo-samo urang agamo Islam. Makonyo ukhuwah Islamiyah tetap kito jago dan kito perarek. Kemudian sa maningga lai. Kalau dalam satu sejarah cuman berselang 3 hari, maningga lo bini e, Siti Khadijah. Ko ndak kan bini tuo Siti Khadijah deh. 40 umua Khadijah, Nabi 25 tu ah. Umua bara kiro-kiro Khadijah tu? Kalau 80 umua deh. 50 ah. 50, 15, 50 tahun, 50 tahun, 15 tahun setelah nikah. 25, Nabi wakatu 51, berarti 25 tahun. Tambah lah 40, tambah 25. 65. Ado yang macam 66. 66 umua maningga bini tuo Nabi. Awak mudo lo, bini wak lah gaek, maningga bini wak deh. Tanyolah ka apak-apak ga, aku lah nyecor-cor. Awak mudo lo nga, bini wak gaek, ah, maningga bini wak deh. Ndak paralu ditanyo dah lah, pek sajo bayar tu. Yo nah. Apo lai duo punyo awak. Maningga bini tuo awak, ado lo bini mudo ciek. Untuang-untuang masuak sarugo, pasti itu niatnyo. Nyo doa ka Allah Taala, untuang-untuang bini nan maningga deh masuak sarugo. Khadijah kan dari sakayo-kayo jo Nabi sampai sabansek-bansek e. Ndak pernah mangeluh, ndak pernah maupek. Kayo gadang dapek dari Nabi sampai sabansek-bansek demi agamo, abihlah. Yo saabih-abih e Khadijah ko jo Nabi ah. Ndak ado upek kalua teh alah jan nah. Ako nan memang tauladan perempuan Khadijah Kubra digalan. Kubra tu kan urang gadang caro awak. Memang urang besar, urang agung. Khadijatul Kubra manjadi contoh dek para perempuan, dek para istri-istri, Khadijatul Kubra. Ndak ado pernah maupek. Awak cubo mungkin, awak kayo, dapek laki bansek. Sudah tu, bansek awak jo laki deh. Aja awak. Mujua lah den balaki jo nyo nyo. Abih deh sado. Ah, tanyo dek kawan, "Baa ko jo laki kau, eh?" "Iyo, mujua dah dapek sano deh." "Baa tu?" "Ndak bara nan tingga, nah, dulu dah, jadi, nah." Ko jo jua, nak jo jua. Tibo pek banyak kalua sakali. Yo dah. Nah, ibu bapak ko para jamaah. Ini yang pertama. Maninggalon Khadijah, biasonyo sandaran ekonomi lah sacaro Islam, donatur-donatur tu. Ibu Nabi, makonyo dalam tafsir itu di antaro alasan Isra Mi'raj itu tasliyah, pembujuk, hiburan. Hiburan diagiah ka Nabi ko, hiburannyo bertemu dengan Allah, itu hiburan. Hiburan ado jiwa nan dak nyaman, perasaan nan dak lamak, masalah yang barek, hiburannyo, yang tapek hiburannyo adalah pergilah hiburan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam wakatu 3 jam labiah kurang, salasai masalah. Kalau sabana duduak Isra Mi'raj tu sabana, yo ndak, 3 jam labiah kurang, salasai masalah. Ah, cuman nan ka zikir 3 jam itu nan barek, anu, yo, barek, anu, barek tu bilih, eh. Isra Mi'raj tu dari Makkah ka Madinah, kan 3 jam labiah kurang nyo tu, sapatigo malam. Banyak masalah, dalam 3 jam berhasil salasai masalah. Jadi, ubek masalah tu apo? Temui Allah. 3 jam selesai. Zikir. Ado para guru awak, guru awak, Ma Hikman, biaso zikir 3 jam. Zikir 3 jam deh talok dah deh. Eh, alah, nga 3 jam. Lah biaso saputa tasabiah di malam paso, sok dingko caliak lah. Lamuna talia dia. Ah, kalau sekarang dulu lah, lah asik, asik. Yo, caliak. Urang pai manonton urang asik, sa. Manonton urang asik lah. Asik namo urangnyo sana kan? Asyik. Asyik, kalau dari anak kali asik namo. Di ma ko tarawih ko? Dio salembeh lah, apo tu? Caliak urang asik lamak nian. Ah, tu caliak jam jatuah, barang asik di jam jatuah beko na biaso. Jam salembeh ni, nyo tupang dah lampu. Tupang jo kayu gadang di bawah. Asik lah, padiah kuat asik nak ka mangari surau dia dah. Ah, suruah lembeh, suruah tuaya, suruah nunang, pai mancaliak-caliak urang asik sajo. Nah, ibu bapakku para, 3 jam. Zikir 3 jam. Zikir tu apo? La ilaha illallah, afdal tu. Paling rancak tu. Awak ingin zikir yang lain, ado jo hadisnyo, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim." Atau, "Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Apo yang lebih murah, taraso dak yang ringan? Jadi, apo masalah-masalah awak, ambo sandiri ko jujur sajo, Bapak, iyo alun tacubo dek kecek guru yang itu, dek lah, dek. Tapi itu kato guru, kato di antaro guru, banyak masalah, cubo Isra Mi'raj, baco lo, Buya. Nabi Isra Mi'raj menemui Allah 3 jam lamanya, selesai masalah. Zikir salamo 3 jam. Nah, cubolah. Iyo ko, alun sudah lah, dari bilo ni kena cubo je tu lah, banyak lah. Sudah malam nari lah. Bahkan aku malam nari dibayar ka sekian kan. Nah, ibu bapakku para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Isra Mi'raj, menemui Allah, Nabi dalam sepertiga malam, cuma ado yang mangecek samalam, ya silakan, ndak masalah. Kita kembalikan. Isra Mi'raj itu menemui Allah akan diterimo baiak dek Tuhan kalau lah dijalani proses. Dek tu makonyo Nabi sabananyo kan bisa se. Dari Makkah, bisa se lansuang deh. Manga pakai malaikat Jibril nah, manga pakai burak nah lai. Ndak perlu pakai burak kan. Kalau Nabi, kalau Allah berkehendak, manga pai-pai nah ka langik deh. Allah tu di mana pun, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, la tahzan, innallaha ma'ana." Di ma awak Tuhan sinan, di ma Tuhan awak ndak sinan doh. Iyo toh. Hanyo kadang-kadang dek samo sajo di ma awak Tuhan sinan, di ma Tuhan awak sinan, alun tahu lai. Alun tahu lai. Yo ndak? Nah, ibu bapak para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, akan ditarimo baiak zikir 3 jam tu kan tu di antaro no tadi tu, ah. Namun akan sukses Isra Mi'raj ko, sukses menemui Allah ko, sukses berhasil awak mandapekkan jalan keluar dari Allah ko, andaikan memang dijalani prosedur takah Nabi yang digambarkan dek Nabi, baa prosedurnyo? Baa jalan awal? Mi'raj tu ndak mungkin bisa se-Mi'raj kalau ndak Isra. Isra pun ndak bisa lansuang-lansuang sajo, barasiah ati lu. Ati ndak ka barasiah doh, digambarkan di sinan pelok hubungan dulu jo sia. Malam tu Nabi partamo di rumah Aisyah, jo bini nah. Jo bini. Jadi nan partamo bana, yo sumbayang awak kan, sumbayang nan Mi'raj awak kecek Nabi mah. Indak ka tembus doh, indak ka sampai sasaran doh, kalau apo janjang-janjang alun dinaiki. Janjang partamo apo? Malam Nabi di rumah Aisyah, yo elok jo bini. Kadang urang kan eloknyo ka bini urang pado ka bininyo. Siko kan adonyo. Bini urang banyak. Bila kecek doh, kalau bini urang nelpon, lamak assalamualaikum, nah elok bana. "Assalamualaikum, apo kaba?" "Oh, iyo, ado." Nah, iyo manih bana, iyo ramah, nah awan bana kalua. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ani ni, apo ni?" Urang rumah nelpon. Ha, sajo ndak ado pakai assalamualaikum, salam tu. Kadang lain macam assalamualaikum, bini, assalamualaikum, dah. Ha, alai. Deh, itu sudah lah, abih dek kau, deh. Ah, sudah abih dek kau salamo ko. Lah, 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 abih bisa, ko lah, ko rumah ko. Takah itu sajo. Jadi, ya tantu malah tu awak nan punyo bini, nan tahu elok awak ka bini awak atau ka indak deh. Mano sayang awak ka bini urang, ka bini awak, tu awak nan abih, awak nan punyo bini, ya. Tu dek, se ndak abih dah nah. Dek, antah sayang ka bini urang pado ka bini dah, ndak labiah dari urang dah. Jadi, cuman proses ikolah yang harus dijalani awal. Jo Aisyah Nabi dulu, sudah tu jo sia lai? Jo, dari rumah Aisyah malam tu Nabi pindah ka rumah Abu Bakar, jo mintuo. Jo mintuo, mintuo tu urang tuo kanduang mah. Bersinggungan kulit Safiyah, ndak ado batal. Duduak jo mintuo deh, mantan mintuo ndak ado, mantan bini ndak ado. Jadi mintuo jo urang tuo, kesakralan kalimat nikah tu, "Aku terima nikahnya anak bapak dengan mahar tersebut tunai." Kesakralan kalimat itu mukjizat lah, caro-caro urang kini sebagian adolah urang gaek awak duo ampek jadi lai. Samonyo tu, mintuo laki-laki perempuan tu, urang gaek awak nan biaso lah, laki-laki perempuan. Ampek amak, duo amak, duo ayah jadi lai. Samo posisi e. Durako ka mintuo, durako ka urang gaek. Ah, samonyo tu. Dek ko takah iko mintuo dek, dek ka patuah ka nyo, iyo ndak takah raso dek ko. Ko kan ndak abih mintuo dek, dek ko. Iyo nyo kecek lah ka dek, ndak paralu lah dek nak mintuo awak. Alu no dek, dek dulu mintuo dek, cak nah. Iyo ko ndak di siko dek. Dek ko kan ndak abih parangai mintuo dek, dek ko. Enti iyo lamak sadeng ko ngecek. Iyo ndak abih, tapi jan kecek lah ka dek lai, dek nah. Alah guno dek, amak mungkin lah mintuo-mintuo urang ka dek abih dek awak. Oh, tu ado lah. Cak lah mintuo awak lah dek awak. Karano urang tu ndak paham, pertanggungjawaban awak tu ka Tuhan, ndak ka mintuo dek dah. Kalau mintuo dapek dek awak yang memang kurang menyenangkan awak, ndak menyejukkan awak, introspeksi, barangkali bahagian dari ujian Allah ka awak nyo agiah mintuo nan kurang aja awak dek Tuhan. Ndeh, kasa. Ndak awak ado mah lah kasa kan. Tapi kok parangai awak bana tu, baco iyo gak kasa mo nah. Mungkin Allah Taala doso awak banyak maso lampau, dihukum dek Tuhan, dapek bini buruak muncuang awak. Iyo, eh. Mungkin itu azab dari Allah ateh doso yang awak karajoan di dunia. Allah kecek Nabi, kalau sayang kapado awak, doso di dunia ko nyo agiah baleh di dunia sakali. Tu Tuhan kalau sayang ka awak. Tapi kalau Tuhan lah berang, nyo padia se. Tapi di akhirat, la nasiba lak. Ndak ado dek awak bagian teh alah jadi sarugo lah. Kok lai sayang ka Tuhan, Tuhan ka awak, makonyo dibaleh a kesalahan awak, dibaleh di dunia sakali. Sudah tu caruak dek, gambuang se muncuang deh. Yo ndak? Bae bakatai-katai di rumah, bacarai jo laki, kalua jo lakak deh, tobian gambuang sagadang-gadang muncuang. Astagfirullah. Kok dek malawan ka laki, tadi alah gambuang muncuang gadang bana, yo ndak? Ya, jadi kalau dapek dek awak mungkin suami ataupun istri, dapek suami dek awak ndak batangguang jawek, tak alah je doh. Jan lansuang ka inyo, nusus awak. Cubo introspeksi diri, barangkali ado perbuatan awak yang mambuek murka Allah, diazab di dunia awak dek Tuhan, dapek laki kurang aja. Tapi ndak di awak dah, kan ndak di awak dah. Kok ado di awak, ado nah di awak bana lah tasingguang awak dek mak dah. Kan lain nak. Nah, warna awak-awak, dek lerang awak. Kalau ungku-ungku lain undang, takah tu kecek, yo, mabirang awaknyo ni ko dek. Ha, ka dibilang. Ndak lah ka dikecek-kecek ka urang, urang awak ka dikecek-kecek urang, malu lah awaknyo nah. Deh, di kampuang dah, cek. Ndak ka mungkin lah dah kecek-kecek urang awak tu dah elok sajo dah. Cek ndak. Ndak ado, ka dikecek-kecek ka urang dah tu. Nah, jadi cuman kaji. Kaji itu bukan untuk manyakik ati awak, ndak. Tapi akan tetapi membangunkan dari ketertiduran, untuk menyadarkan manusia yang barangkali kurang sadar, itu aja. Nah, jadi Bapak para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Rumah Abu Bakar, mintuo. Tangguang jawek ka Tuhan, lai ndak durako ka urang tuo. Mintuo tu baso urang tuo jadi. Kalau lai indak, aman awak. Soal inyo tu ndak becus, ndak beres, mintuo tu urusan inyo lo ka Tuhan tu. Ndak urusan awak tu doh. Awak mangko patuah ka inyo lillah, karena Allah dan Rasulnya. Karena Nabi manyuruah, karena Allah Taala manyuruah, "Wala taqul lahuma uff." Mancapak se ndak buliah dah. Kalau inyo maajak awak ateh sesuatu yang mungkar, nyo ajak awak maliang, tetap je awak sahibhuma bil ma'rufa. Tetap je sahibhuma ma'rufa je. Nyo ajak awak maliang, tetap je jo elok caro dawaknyo tu. Nyo ajak maliang, alah, panik na iduik kajang, kecek awak mamain dah. Ah, awak cilok se naga sano tu, kalau mungkin lo, bapasakan lah lepek je tu, lih badak, jadi senyum awak nah. Deh, amak salamak, kecek awak dah indak sato. Elok je jawek tu. Ya nah. Lai nan indak elok diajak, tetap jo awak jo elok jawek. Kenapa? Ini perintah Allah. Jadi, taat ka suami, taat, baik ka istri, taat ka urang tuo, ka mintuo, karena Allah akan minta pertanggungjawab awak nanti di pengadilan Rabbul Jalil. Tapi jan dikecek lah ka mintuo awak, mintuo awak biaso awak ndak taat ka inyo dah. Awak malawan se ka inyo nyo. Ah, sudah wirid ka awak tibo di rumah, aia dibuek dek awak, baju disasah dek awak. Nyo caliak ka awak, senyum-senyum, "Jan galak-galak lah, leko, dek karano Allah, ndak karano ayah," kadang kan, kecek awak nah. Macam tu. Dek karano Allah, nyo karano ayah lah, di tampak lah, kecek awak nah. Dek ko, dek karano mintuo, ndak ka takeko, dek ko, dek karano Allah, kecek angku, mangko dek takeko ngai. Ndak karano ayah, kan, kecek awak nah. Arok lah lai. Ha, tambah sakik ati ko ado. Yo, jadi bapak para jamaah, sudah Aisyah, Abu Bakar, sia lai, Ali. Ndak ka mintuo, sudah Ali ko minantu, anak minantu, anak minantu. Aku dari mintuo sabaliak lai ko. Kalau awak sabagai mintuo yang ingin mi'raj, ingin bertemu dengan Allah, elok ka minantu. Nah, kan dua belah pihak dikejar, dikejar. Anak minantu. Kadang kan banyak urang elok ka urang lain, tapi ndak berlaku baiknyo tu ka anaknyo. Ndak berlaku ka minantu e, ka urang lain elok bana. Ka urang lain elok, ka keluarga ndak. Banyak seperti itu, tapi ndak di awak doh. Nah, ibu bapak para jamaah. Kemudian terakhir ka sia yang digambarkan, ka Siti Atiqah atau Umi Ani. Umi Ani ko pihak bako. Pihak bako. Jadi keluarga Abdullah elok lo. Ini cuman simbol sabananyo. Kalau di dalam kajian tu simbol orang-orang terdekat dulu. Artinyo elok hubungan jo manusia, makonyo akan diterima baik di sisi Allah. Elok hubungan jo manusia. Lah elok hubungan jo manusia, baru bisa proses nan kaduo. Ah, proses kaduo, barasiahan ati lai. Baok ka Talago Zamzam Nabi, dibalah dengan saifun karim, yaqta'u unuqal iblis, la ilaha illallah. Dikaluaan nan buruak-buruak, tampak nongkrong setan ado di ati itu dikeluarkan. Halaqatus sauda. Dimasuakan iman hikmah, nan elok-elok. Nan buruak-buruak kalua dari ati, nan elok se masuak lai. Dari ma masuak nan buruak jo nan elok tu? Kebanyakan dari organ bagian kepala, dari talingo nan banyak bana. Makonyo dek guru awak mambasuah talingo, badoaan, "Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'unal qaula wa yattabi'una ahsanah." Kan lai awak wirid, lah apalah, ya. Doa mambasuah talingo. Lai takana aja dek, eh? Beh, sisa doa tadi. Doa mambasuah talingo nah. "Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'unal qaula," ya Allah. Jadikan aku ini orang yang mendengarkan kata. Kecek urang tadanga dek talingo ko ndak, ya Allah. "Wa yattabi'una ahsanah." Tapi nan elok-elok se nan masuak ka dalamnyo. Dek awak ma nan murah? Nan elok masuak ka dalam ati awak pado nan buruak. Takana dek kali lah sakik ketek sanu dia. Iyo kamari nyo lalah deh, kamari nyo lalah deh. Kana deh kaki nyo gaduah dengan ketek. Kurang aja angku deh kali ni. Ado urang tu kaitu, sabuik adonyo sabuik gadang, kurang aja. Takana juo deh nyo. Dia bayar kaki jo karek kayu. Takana juo deh nyo, bara lamo taun sajak awak sakolah SD lai. Tapi kajinyo, ah, kaji ngku patang lah takana, salah lah. Iyo toh. Cubolah kaji wirid, ah, wirid kaji ngku patang, eh. Kana dah. Kalau nan elok, payah nak masuak, eh. Kalau nan buruak, lah puluahan taun takana aja deh. Ah, sababnyo tu di antaro barangkali katiko masuak talingo, ah, mancibirau aja mota jo urang sabalah. Katiko baduo, kau di ma puluah so, eh? Katokan, tu doh so talingo lah namo tu kato. Kan nak kau, eh, ngaji. Talingo busuak aja ya, nak. Jadi, khusyuk di dalam salat itu juo diawali dengan khusyuk katiko bauduak. Khusyuk salat diawali dengan khusyuk katiko bauduak. Sahinggo ado kitab mangecek nota urang dari sudah bauduak tu sampai batal uduak lah tu. Sudah bauduak maota-ota duniawiah, batal uduak. Ado kitab mambahas itu. Ado ungku-ungku nyo baco kitab tu dalam wirid dulu, eboh urang lai. Ado tu den ndak baco-baco lah. Tapi dah sampai juo ya nah. Cuman itu kan ndak hadis doh, kitab. Berarti inti bana apo? Memang khusyuk bauduak tu sampai ka tampek solat tu, sampai solat itu mampangaruhi sambung manyambung khusyuk tu. Mulai dari bauduak tu, wah, usah talingo suak lah takah tu, usah talingo kida lah takah tu lah. Arahannyo saluruhnyo ka akhirat tu, doa-doa tu. Usah muko, masuak tangan kanan, ado lo doa tangan kiri, rambut, talinga kanan kiri, kaki kanan kiri. Ado doa. Dari tampek bauduak sampai lah beko ka masajik, ado lo doa mintak aia Talago Kausar tu mah. Ya Qawiyyu ya Matinu, ya Qawiyyu ya Matinu, ya Qawiyyu ya Matinu. Kan lewat ma taruih nah. Yo, apeh se indak den ku ka mama. Ya, banyak, kebanyakan awak lai, yo ndak? Tapi mungkin kok lupo je. Jadi, kalau anu awak, ragu awak, kan lah nampak dek awak anak ka ditanyo ka ungku awak suak dia. Doa mulai dari masuak muko, bauduak ni sampai masuak kaki. Ya dah? Dari tampek bauduak tu sampai ka masajik, tampek sumbayang, mintak aia Talago Kausar, alo doa, eh. Apo baco, eh? Ah, kan nampak ado PR namo dia. Kok lupo awak, eh? Kok catatan lah ilang dek awak. Ah, tanyo ka ungku baliak. Kopian. Jadi, khusyuk bauduak, dari tampek bauduak sampai ka masjid tadi tu, rancak lo, kemudian akan mambantu khusyuk awak di dalam sumbayang. Tapi kalau bauduak lah bacibirau sae, dari tampek bauduak sae ka masajik, pi ndak di siko dah, abih satangah jam. Padahal jaraknyo 50 meter nyo. Ndak siko dah, nah. 50 meter dari tampek bauduak ka masajik, satangah jam awak tu nah. Malangkah salangkah, bawai je kawan ka. Untuang lah ndak tibo ka baralek utang. Batu deh, untuang bana. Ko lah sudah bauduak kan? Ndak basamba deh, ndak basamba. Iyo kan? Untuang lah ndak tibo ka baralek, ndak ti alah juo dek kau. Oh, caliak lah kau urang Pariaman kan, dalam jalan. Ondeh di kau, untuang bana. Batu, nan ndak pai baralek, batu, wayoi kau, anak daro, rancak alah, eh. Tu ancak, ancak nak daro, ancak lain doang. Iyo di kau, anak daro, je rancak ni marah pulai. Paralu nah nyo manyabuik tu, Rin. Ah, ko lah ubuang je nyo, nan baralek anak urang, cucu urang, minantu urang. Hanyo ndak ado, nyo mambunyiang sajo. Ah, tu dari sinan kamari nah. Ndak siko deh. Kok siko, kok dicontoh siko. Ado seh. Lepek kaba. Lah sudah bauduak. Jadi, kok ado awak nan ka bacarito lain, ah, kecek nan lu ka kawan ni nyalang pai bauduak deh. Kok ado sairiang awak pai bauduak bisuak jo urang, eh. Kak, kak, ado nan kakak carito ka dek, kak carito nan kini lu salun tibo di bak ka, ya. Lah tibo di bak aku kak carito dantam kak lai, ya, gitu saganyo. Iyo ndak? Ah, manyalang masuak bak ni tanyo lah ka kawan ka lu. Kan apeh se kawan nan pancarito, kan apeh se dek awak nan dia. Nan acok bacarito katiko bauduak jo awak, kan lai takana urang-urang dek awak dia. Lai, eh. Ndak baa dah, nan biaso kan, tu kaji muko dibukak je supayo jan takah itu awak, yo nah. Eh, kasa nan ku, nan elok-elok sen tu ndak takah itu dah. Uruik kan kadang-kadang ado uruik kan, urang nan ndak suko uruik kan lunak-lunak dah. Uruik kan juo kareh teh. Dah kali uruik kan ndak pakai, urang ndak pakai, ndak taraso je kakok-kakok sen ndak pakai. Yo leh, cegak je kecek tu, ah, cegak yo nah. Tapi kok uruik lai agak kareh, uruik lai taraso tu suko, nah, ado urang nan suko uruik kareh-kareh, ado suko, nah, pokok inti bana ndak uruik deh, cegak, kok ado panyakik cegak, ah, tu. Jadi, kok ado nan tabiaso maota katiko bawudua, supayo manjaga kekhusyukan awak di dalam bawudua, ah, itulah kiro-kiro. Ah, sampai di barat Talago Zamzam, dibadah dado, operasi oleh malaikat Jibril, tanpa bekas hasilnyo, dikalua nan buruak, dimasuakan nan rancak. Jadi, Isra Mi'raj kini, nan partamo di antaro hikmah tadi, ado awak tu. Kok dapek ado nan buruak di ati awak, kalua. Asalah mode. Banyak. Mungkin awak pandandam indak, tapi iri iyo. Kadang iri iyo indak, pandandam iyo indak, tapi pambusuak ati. Busuak ati indak, pandandam indak, iri dangki iyo. Dangki indak, pandandam indak, iri, busuak ati indak, tapi ria. Ya nah? Banyak. Iyo nan panyakik nan dikawen, iyo ndak ado di awak, tapi panyakik awak lain lah. Ado seh, ya nah. Awak iyo ndak ado panyakik-panyakik busuak ati, tapi awak sombong. Mungkin awak ria, mungkin awak ongeh, ujub, ya nah. Awak nan santiang, urang indak. Abeh lah dedenyo. Macam tu. Ado dek awak kecek dek kato deh. Abeh lah dedenyo. Macam tu. Awak nan sagalo abeh. Ha, jadi, di panyakik kawen, iyo ndak ado dek awak, panyakik awak lain lo. Ado panyakik-panyakik takatua, ado di awak alun barasiah lai, lun bisa ditarimo baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Alah barasiah tu apo lai? Kok lah sukses lah awak? Ndak ado lai iri dangki baa caro diilang dek awak. Kok ado dandam diilang dek awak. Ado ria-ria, sombong takabua ilang. Lah, salasai sinan, baru naiak ka burak. Naiak ka burak, indak lo lansuang sapadohal burak ko sasayik mato mamandang, salayok tibo sinan. Ambo mangistilahkan 450 kilometer per detik. Itu kecepatannyo. Baa tu, karano layok partamo dari Makkah tibo di Taibah. Taibah tu Madinah. Madinah nah, Taibah. Layok nan partamo, gas partamo dah, tet, tibo di Madinah lansuang. Kok iyo sakancang itu pulo, manga ndak lansuang se ka Palestina Nabi ko, manga singgah lo ka Madinah lu. Kok sakancang tu burak ah, sadatiak 45 kilo labiah. Masalah kan, dari Makkah ka Madinah tu kan lebih kurang kan 450 kilometer tu. Awak nan lah pekin tu beh dek awak nah, 450 kilometer, sadatiak tibo jo sinan. Ah, manganyo singgah. Berarti tantu ado hikmahnyo, ado pelajarannyo. Nyo suruah dek Jibril, "Ya Muhammad, anzil fasalli rak'atain." Muhammad, turun, sumbayang duo rakaat. Sumbayang Nabi naiak ka ateh burak, ditanyo dek Jibril, "Atadri aina sallaita?" Lai tau Muhammad di ma sumbayang? Ndak. Di ma tu Jibril? Taibah. Ah, tu Taibah. Di ka sinan engkau hijrah nanti. Sinan engkau hijrah, sinan engkau bakubua. Lah barasiah ati awak, baru kanalah kubua lai. Iduik ka mati, tu mukasuiknyo. Iduik ka mati. Kalau ati ko ndak barasiah, ndak takana awak ka mati ko dek bapak. Ndak takana dah. Kalau ati busuak, ah, ati panuah iri, panuah dandam, sombong, takabua tu ado di ati awak. Ndak takana gai iduik ka mati gai awak lah. Ndak takana. Lai tau awak, lai banyak nampak dek urang mendadak-mendadak se mati tadi siang jam bara tu? 10, 11. Jam 9, mambawa oto, urang sadang mambawa oto, jamaah Ungku Sati. Dari Bualuang ka pai Baralek, ya nah. Ka pai kamari lah, pai Baralek, ndak, pokok pai lah kamari lah. Mambawa oto, sadang mambawa oto deh. Tibo di Kayu Tanam juo. Maningga sopir, ndak panumpang dah. Nah, sopir kan mambawa oto deh. Ndak, kok panumpang maningga tu lah biaso sajo nah. Iko sopir kan segeh namo dia, cegak namo dia. Awak sadang takah kini ko, jan salah-salah lai, alun lai, jan alun-alun lai. Sadang mambawa oto, yo ndak? 9 tadi. Maningga. Antuang lai rem nan tapijak. Kalau indak, tu lah maningga nan tu sadolah. Antuang lai inyo sajo. Nah, jadi, iduik ka mati ni ndak bisa masuak ka pikiran hati awak, kalau alun barasiah hati dia lai. Nyo alang dek iblis deh, raso iri dangki sagalo macam tu, samo jo alat penangkal petir, ndak amuah nyo tembak rumah dek patuh, kalau ado alat tu, tu secara teorinya. Ndak masuak ka dalam ati awak tu raso ingat mati doh. Kalau sombong takabua awak, iri dangki awak, dandam kusumat awak ado di dalam ko, ndak takana se iduik ka mati kan. Raso urang ka mati lai cayo awak. Kawan-kawan awak nan samo mati, nan ketek-ketek pado awak mati, lai tahu lai awak caliak, awak hadiri. Banyak ngenek-ngenek mati lai. Cuman nan di awak bana, ndak takana se dek awak ka sinan dia dah. Ah, sabab e, hati alun barasiah. Ha, tu proses e. Kan lai takana dek awak dah. Sudah dari Taibah, Nabi taruih jo Burak dipandu Jibril Mikail ka ma tibo lai? Madian. Madian tu apo? Sajar Musa, kampuang Su'aib. Ah, hikmah aja lah nak kito bicarakan Madian, tampek Nabi Musa lari dikaja dek Firaun, istirahat sinan kawasan Nabi Su'aib, ibadah. Hikmah e, ibadah. Ya, ibadah lai. Takana iduik ka mati, ibadah. Dek tu makonyo kalau lah tibo di lapiak sumbayang, di antaro yang lain, mambantu awak supayo khusyuk tu kana manjalang baco takabia tu, ado tagurih di ati awak, anggap itu sumbayang tarakhir awak. Mungkin iko sumbayang tarakhir ambo mah. Isya tadi. Mungkin Isya ko lah nan tarakhir ambo ko mah. Beko dah lalok malam, antah, mungkin tah lalu santa sakali kah. Ya nah? Mungkin iko sumbayang tarakhir deh mungkin. Nyo ndak masalah berpengaruh ka capek ka lambek sumbayang beko tu doh, ka nilai kekhusyukan awak. Nyo ndak capek lambek nan ka dinilai dah mah. Bara nilai kekhusyukan awak dalam sumbayang tu. Kok dietong lo dek ko capek lambek tu, bia telo urang keramik nah, rancak nah sumbayang. Ha, tu, nyo ado debatnyo beko tu, rancak nah sumbayang. Ya ndak? Ndak kira khusyuknyo tu. Memang solat itu makrifatullah tu, memang Isra Mi'raj tu sampai ke sasaran. Nyo lambek dah kalau ndak sampai tu, aku no tambah indak lah nyo. Dah lambek ndak sampai dah. Ancak lah capek. Sampai, ya ndak? Tapi intinyo bukan lambek, bukan capek, tapi sampai. Ha, tu. Jadi, Bapak para jamaah, baa supayo sampai tadi tu, baa supayo ibadah awak tadi tu lebih khusyuk, karena mungkin Isya ko mungkin nan tarakhir tu, baru takabia, kok ka maco sali awak, sali. Allah. Ya nah? Kiro pagi subuah lai iduik je. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Lai iduik dek Tuhan liak. Ah, subuah awak, kana lah liak. Mungkin subuah ko antah nan tarakhir. Karano ndak sakik, kalau dek awak kan banyak urang maningga, ndak sakik ge dek kecek awak mah. Ndak sakik bagai dek maningga. Iko bukan ndak sakik, mamboto sabanta ge lah tu. Mamboto. Ndak sakik ge, cegak bana, yo ndak? Jadi, Bapak para jamaah, ibadah nan kaduo. Baru ibadah, ibadah jo mangana mati tu ado hubungannyo untuak manambah kekhusyukan. Nan katigo lai, Tursinina, baranti Nabi ko. Bukik Tursinina tampek Nabi Musa manarimo wahyu. Ai, mai ko, manuntut ilmu. Ndak lo namuah dah. Lai takana iduik ka mati dibawo baibadah. Indak bailmu awak doh baibadah ko. Rad, man amila bila ilmin fahuwa rad. Baibadah sajo awak ndak ado ilmu, ndak nyo tarimo dek Tuhan doh. Baa awak ka pai ka Jawa, jalan ndak dapek. Ha, kok kini kan ado Google Map, ado kini GPS nyo dah. Kalau kini ko murah bana nyo. Kama sajo pai di ateh dunia ka, ka langik ka mungkin talah masuak jaringan. Kama sajo ka pai, abih sana. Kama pai. Sawah Kandua. Ha, kok lai ado dalam program e dah. Bek Sawah Kandua, surau Sawah Kandua. Ha, tapeh muko, yo ndak? Ha, beko tibo di simpang di SD deh. Ha, belok kiri, sini dah. Belok kiri. Awak ndak biaso lalu ken dah. Ndak biaso lalu ken dah, awak biaso lalu ka surau, lalu enek ka bawah dah. Eh, buah nyo kecek ka bawah. Ndak ada, kan ndak dituruik kecek dah, awak. Ha, beko ka simpang ni, balik kanan, balik kanan, kecek ka bawah tu. Yo, santiang bana. Ha, salah peh je nah. Siak iyo, politik santiang, lah ekonomi jan dibaco lai, kaji asa tanyo nyo peh sado nyo, santiang bana, Google. Santiang bana. Ndak ado nan santiang tu ndak bisa diundang, bisa diundang lah yo. Lah pakawai. Ustad kecek namo Ustad Google. Nah, jadi Bapak para jamaah, ilmu Bukik Tursinina. Tontu ilmu, baru tu ilmu, ah, tu lah takah awak lah. Kalau takah caramah lepas awak Isra Mi'raj kan mangaji lapeh sajo. Mangaji kalau dek guru kan beda lah. Ha, kalau insya Allah 15 hari yang lewat diawali dengan baiat, Ndak sekadar baiat sajo doh, ado kajian rutin lah. Mungkin yang mambaiat awak buya kito, baliau tuanku karajaan, tapi rutinnyo jo sia beko lai? Jo guru-guru awak nan di siko, tantu berkemungkinan besar, tu ndak mungkin tiok minggu ka dihadirkan guru dari Piaman dah, awak. Ya ndak? Kalau mungkin mano, bamungkin-mungkinan, tapi guru awak ado di kampuang, guru-guru awak di kampuang. Ha. Ilmu yang ado di guru awak di kampuang tu, tu tiok minggu kok sakali baiat tu sanok salai. Baiat tu pun alah, ya ndak? Nyo ilmu tu, tapi ilmu tadi tu diawali dengan startnyo babaiat dulu. Ndak salasai ka dibaiat doh. Beko baru tiok minggu awak wirid, tiok minggu awak wirid. Nah, jadi Bapak, ilmu. Nan kaampek, dari Bukit Tursinina, jalan Nabi pandu malaikat Jibril Mikail tibo di Betlehem, Baitul Lahmi. Tampek Maryam malahian Isa Al-Masih. Nabi Isa nyo kecek Tuhan dek urang Kristen. Nyo ndak parayah. Kalau takah tu, ancak Adam Tuhan lai. Ndak ado amak lai. Amak ndak ado, ayah ndak ado, ya ndak? Kalau Isa, lai ado amak ah. Ayah ndak ado nyo. Ah, tu anak ajaib. Itulah bahaso awak anak ajaib. Nyo angkek jadi Tuhan dek urang non muslim. Kok iyo logikanyo takah itu, labiah patuiklah Nabi Adam jadi Tuhan lai. Nyo jo ayah ndak ado. Ayah ndak ado dah. Amak ndak ado dah. Pado nyo. Nah, jadi, di ma malahian, Maryam malahian Isa di Betlehem, Baitul Lahmi tu. Hikmah sinan sabar. Baa mangko sabar? Kok indak sabarlah Maryam, kok awak ndak balaki doh. Manusia suci, urang saulah, urang alim caro urang kini, urang elok, keturunan baik-baik, tibo-tibo hamil. Andak kato bakujuak awaknyo deh. Andak takao dah kan, nah. Kok tibo dari awak ti, bakujuak awaknyo. Nah, jadi Bapak para jamaah, namun kesabaran Maryam itulah yang manjadi pelajaran di awak, dan juo Nabi Muhammad singgahi mampir di Betlehem tu, sabar. Jan kalua aja kecek lai. Kau ndak di kau tibo tu, yo, saba ka saba aja kecek kau. Kecuali di kau lah tibo, kau itu badok di kau. Kan ado awak tu gitu. Saba ni. Saba ka. Ang saba ka saba, cang lai ndak di ang tibo, dah cuk dah di ang tibo, kau itu saba, ang ndak bailo, yang entah kan. Itulah guno kalau kawan kanai musibah, awak yang watawasau bisabr, awak yang tukang ingekan, saba kak, saba kak. Tibo di awak kanai, kawan galak maingekan, saba ngku, saba ngku. Dek kali dek kanai musibah, ngku tukang saba-saba dah mah. Ngku kayaknyo mangecek salah nan pandainyo, kecek wayang dah. Tibo di ngku nan tibo ndak takao di ngku nan ndak takatu. Awak lah tukang ingek. Nah, jadi sabar. Terakhir, jalan baru tibo di Baitul Maqdis atau Palestina. Lah di Palestina, abihlah di sinan tu, Baitul Maqdis tu kan tampek yang suci, bukit suci, tampek yang disucikan. Tapi mangko tampek yang suci tu mangko bisa awak tibo sinan, ado proses tadi ko. Kalau perjalanan, kana awak iduik ka mati. Nan kaduo, ibadah. Nan katigo, ibadah ko yo tuntuik ilmu. Nan kaampek, saba. Saba awak lah ado itu tu, tibo di tampek yang suci, baru dari sinan tu mi'raj lai. Mi'raj, naiak langik partamo, sobok Adam. Nangih. Caliak ka suok, galak. Caliak ka kida, nangih. Tanyo dek Nabi Muhammad, "Madza ya Abal Basyar?" Ako bapak jasmani. Karano pernah kito bahas kaji itu, kalau tubuah nan kasa awak ko disilsilahan taruih ka ateh, taruih, Adam ujuang. Kalau batin disilsilahan, kok disilsilahan, Muhammad ujuang. Ambo sampaian, barangkali bisa kito analisa. Ambo kaji tasawuf, itu ambo acok analisa, ndak nyaja ndak, tapi ado analisa bardasarkan kaji-kaji tu, dianalisa, dipikia lah caro lain lah. Malaikat Jibril turun ka Nabi Muhammad. Bantuak sia? Bisurati adami, bantuak urang. Kalau bantuak asli, sobok dek Nabi inda Sidratil Muntaha tu, pingsan Nabi dah. Jadi, acok Nabi komunikasi dengan malaikat Jibril tu caro awak, bantuak urang. Malaikat maut tibo ka Nabi Idris bakawan lah, 3 ari bakawan lah. Bantuak asli tibo? Ndak. Bantuak urang biaso. Mah bakawan jo Nabi Idris. Ka Nabi Ishak, ka Nabi Yakub, malaikat maut bakawan. Bantuak sia? Ah, bantuak urang. Artinyo apo? Hadir ka Nabi, iyo itu koh nan sabana Jibril? Ndak. Hadir ka Nabi Idris, iyo itu koh nan sabana malaikat maut deh? Aslinyo zat malaikat maut, apokoh iyo nan bakawan jo Nabi Idris lah 3 hari 3 malam, iliak mudiak? Iyo itu indak. Ka Nabi Ishak, ka Nabi Yakub, malaikat maut hadir, iyo itu nan sabana? Indak. Apokoh sekadar sosok manusia yang kalua dari paruik Aminah tu yang Muhammad? Mako jawaban yang sama tu akan dapek lah dek awak. Karano ndak mungkin lah doh. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam wa ma fiha." Kalau tidaklah karena engkau, Muhammad, tak kuciptakan alam dan isinya. "Khalaqtuka, khalaqtul asya li ajlika," kuciptakan semuanya untukmu. "Wa khalaqtuka li ajli," kuciptakan engkau untukku. Ndak mungkin kalimat itu akan ada kalau Muhammad itu cuma sekadar manusia sosok biasa yang keluar dari paruik Aminah. Nah, ibu bapak para jamaah yang dirahmati Allah. Adam, kemudian Idris. Sudah tu ya, Adam itu. Adam, Yahya, Isa, langik nan kaduo. Yusuf, nan paliang rancak, sobok dek Nabi. Sehinggo dalam hadis Muslim, rancaknyo 50% ketampanan bagian ka Yusuf ko nampak dek Nabi tu. Ndak picayo ko ado Yusuf tu di nagari, Yusuf di nagari, tapi ndak Nabi deh. Kalau Nabi Yusuf ko, kan nyo bali dek Khadijah. Nyo bali dek Khadijah ko dulu. Nyo cabua masuak, nyo loncek ka sumua dalam dek dunsanak-dunsanak. Dek anu ko? Yakub, ayah Nabi Yusuf ko kan Nabi Yakub, ayah Nabi, anak Nabi lah. Kakeknyo Ishak Nabi lah. Yo nabi-nabi sajo keluarganyo. Nan Yakub ko, ayah Nabi Yusuf ko, sayang bana ka Nabi Yusuf ka. Padohal anak banyak nan lain ko, ado Yahuda, ado, nyo nan baduo nan sayang nan Nabi Yakub ka Benyamin surang namo. Adiak Yusuf ko Benyamin. Ado yang mangecekan Benyamin ko kembar, yo dah, duo. Karano Benyamin jo Yusuf ko konten, nan 10 lai dak konten, lai kan 12 urang. Jadi, Yakub sayang na ka Nabi Yusuf ka, karano elok. Tu kan wajar manusia tu sayang, anakku patuah bana, elok agaknyo. Anakku ko yo ndak muah diagak deh. Kurang baiak awak, ndak samo paratian, kan wajar. Tapi iri dunsanak-dunsanaknyo nan banyak ko, bapolitik-politik, bamasuaklah Yusuf ko sumua. Dek tong ka babunuah nah. Tapi masuak-masuak sumua, ado ja ibo kan. Contoh sobok dek urang lalu, beko tu lai salamaik ja. Iyo, sobok dek urang lalu pai mangaleh ka Mesir. Kafilah pedagang pai mangaleh ka Mesir. Urang dek awih di Padang Pasir ni singgah sinan. Baelok, badoa, embe. Karano sumua sinan deh. Dielok ka ateh, kalua barek. Yo nah, barek. Ha, agah, caknyo. Carawa tu, agah. Agah. Caliak kiro urang rancak bana. Urang rancak bana. One, hadza syai'un azim, caknyo dah. Urang rancak bana, wadah, yo tonton lah. Dek memperingati Isra Mi'raj, yo ndak? Be semua sobok urang rancak bana. Istilah itu kan urang tu simbol sakalo dek awak je. Misalnyo ado-adolah rahmat Allah lah yang tabaok dak seiring dengan air, itulah kiro-kiro, yo ndak? Tapi kalau Nabi Yusuf memang bakayu Yusuf ko di embe ka carawa di no ko. Ah, yo lo kato, yo rancak bana. Sahinggo pedagang ko ndak yakin, yo urang ndak lah. Yo urang, yo ndak lah. Akhirnyo memang yo urang. Ah, babaoklah ka Mesir. Nyo jojo di pasa, dek urang kan laku manjua budak. Awalnyo ditawar oleh Raja Mesir. Ar-Rayyan, Ar-Rayyan. Tapi dek mancaliak rancak bantuak, sagalo macam, akhirnyo pindah tangan ka Khadijah jo Qitmir Aziz. Khadijah ko lakinyo kan pejabat Mesir lah, Qitmir Aziz. Nyo bali dek Khadijah ko diangkek jadi anak angkek. Tapi Khadijah ko ndak picayo jo raso Yusuf ko urang. Ha, kan babahayo tu. "Ma hadza basyaran in hadza illa malakun karim." Kan tu dalam Al-Quran surah Yusuf lah tu. "Ma hadza basyaran in hadza illa malakun karim." Ha, kalau di katiko urang nak jadi urang siak dulu kan bapa nah, ayat-ayat tu. Tu bapa. "Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ah, tu bapa nan ko. Bapa sudah leh nah. Ah, tu anu deh. Ah, carilah dalam surah Yusuf, jajakan awak. Nyo ado doa untuk kontes, untuk manggung, yo ndak? Kalau, "Ma hadza illa basyaran, in hadza illa malakun karim." Ah, kecek Yusuf, iko kan ndak urang paja, ko malekek ngah. Nan kecek Zulaikha. Sahinggo mah ndak tatahan dek Zulaikha katiko suaminyo ndak di rumah dah. Nyo rangguak Yusuf ko, lari Yusuf ka pintu. Pas tibo di pintu, sobok jo laki pulang lah. Ah, caliaklah kecek Zulaikha, caliak, ah, karajo pambantu, ah, lah dianggap jadi anak angkek dek awak, lah dibiayai iduik dek awak, lah dimurah dek awak rasaki di siko, dilatak fasilitas, ka ma nan rancak dek awak. Ah, karajo, caliak lah dek dah, nyo malapeh diri lah. Induak-induak kadang-kadang yo pindah dari siko dah, ndak. Lah tatangkok basah, takah indak aja kecek. Liaklah, akhirnyo di sidang-sidang sabananyo Kit bin Aziz ko lah tahu, tapi dek malu nama baik keluarga, bamasuak aja masuak penjaro. Tapi sudah mentafsirkan mimpi rajo, kita masalahnya tak bicara soal itu, tapi kita ringkas saja, ada poin di sana. Sudah mentafsirkan mimpi rajo, Rajo Ar-Rayyan ko bamimpi kalua dari sungai tujuah jawi gapuak. Jawi gapuak, pai ka padang rumpuik makan. Ndak lamo sudah tu, kalua lo jawi kuruih-kuruih tujuah. Tibolah ka padang rumpuik kan. Nyo makan ndak rumpuik dek jawi gapuak, karano nyo lulua dek jawi kuruih kan. Ado mimpi takah tu ndak? Jawi kuruih mamakan jawi gapuak. Ado mimpi deh? Ado deh. Iko mimpi rajo kan, rajo Mesir kan. Jawi gapuak tujuah kalua dari taya deh. Ah, tibo ka padang rumpuik makan-makan. Ndak lamo kalua jawi kuruih-kuruih lah tujuah. Nyo makan jawi gapuak ka tujuah. Sentak rajo kan. Hah. Mimpi kelebihan lah kan. Kalau sawah itu, yo dah. Mimpi apa namo kan. Kalau sawah itu nah, ndak ado garah kan, ndak. Harusnyo awak kan kalau bamimpi itu pas jago mimpi itu, onde. Takah ko lah nanti deh kalau lah kalua dari tubuah deh. Ndak ado urang tahu a nan dialami deh. Kah ko lah. Kadang kan lamo mimpi deh. Amuah sahari, amuah 2 hari, amuah satahun kan. Ah, sudah mimpi ni tu nah, sudah mimpi kok mimpi buruak, baludah ka kida tigo kali kecek Nabi, baco ta'awuz, tuka arah lalok ah. Ah, tu diambiak iktibar lah deh. Takah ko kok iyo lah kalua sabana deh jak di tubuah deh bisuak ah, ndak baliak lai lah deh. Takah iko lah kiro-kiro ndak tahu urang a nan dicaliak deh, a nan dihadapi deh. Ko kadang-kadang sudah mimpi ndak itu nan nyo pikia, sudah mimpi deh. Ih, kiro mimpi kan mah. Jadi ko bana deh lah. Ndak nyo pikia mimpi deh, wah, pelajaran dari Tuhan. Nah, jadi bapak para jamaah, akhirnyo batanyo ka Yusuf ka. Karano Yusuf lah tahu lo urang sahebat mantabir mimpi. Kecek Yusuf, rajo, akan tibo 7 tahun subur. Mesir ko dapek 7 tahun ko subur. A nan ditanam jadi sadonyo. Naga ditanam, ndak tangguang dek manjadi buah rancak sagalo macam. Apo nan ka subur. Kemudian 7 tahun sudah itu akan tibo kemarau salamo 7 tahun lo. Mako, wahai rajo, 7 tahun musim subur ko, ah, banyaklah stok bulok, banyak persiapan bareh jan dijua-juai sasado, ah, kapuak isi, yo nah, karuang tu stok awak, sampai 7 tahun lai nanti kemarau panjang, awak aman, ndak ado krisis makanan awak deh. Kecek rajo, sampai bakalua Yusuf dari pinjaro, bangkek jadi menteri, ya, kini tu, pertanian iyo lo, mengelola keuangan negara Mesir iyo lo, BUMN iyo lo, yo nah. Jadi diangkeklah jadi urang besar, pembesar Mesir ko. Akhirnyo apo, ibu bapak? Keluarga Kanaan, makasuiknyo anak-anak adiak kakak Yusuf ko dari Palestina, keluarga Kanaan ko duo urang nan mancabuanyo sumua tadi ko, adiak kakak, takanai lo dek musibah kelaparan ko. Ndak ado makanan. Jadi urang dari negara-negara tetangga tu mambali ka Mesir. Tibo lo lah nan 10 urang dunsanak ko, baradiak kakak ko ka Mesir. Di Mesir, Yusuf dikenal raja, anu, pejabat agung namonyo Yuzarsif. Ndak Yusuf doh. Yuzarsif. Deh, Tuan Yuzarsif tu yo terkenal ka negara-negara mah, elok bana. Tibolah Yahuda, dunsanak-dunsanak 10 urang, mambali makanan ka Mesir. Tibo di Mesir, tu tahu Yusuf sakali, deh, ko dunsanak deh, ko. Kok tibo dek awak aja, mati dah. Katiko kayo tangguang ngongeh deh, kan? Bansek kau lah surang. Ndak manolong deh. Iyo ndak? Yusuf indak, terharu Yusuf. Deh, dunsanak deh tibo. Akhirnyo apo? Nyo tanyo dek Yusuf, "Dari ma?" "Dari keluarga Kanaan." "Sia ayah?" "Itu barurang dek kakak, kami 12." "Tu ma duo lai?" "Sorang di rumah dek kami, nan sorang lai lah maningga, nyo makan dek serigala, nyo makan dek antu aru-aru," janyo nah. Antu aru-aru malah kira. Nyo makan dek serigala. Nyo tanyo dek Yusuf nah, iyo mananyokan serigala. Iyo, tu lah malang nasib kami. Tu adiak nan ketek si, sia namo, Benyamin tu, baa ndak bao adiak awak? Ndak buliah dek ayah kami, ayah kami lah rabun, kini lah gaek, ndak ado kama-kama, libo bana ati sajak adiak kami nan ketek si Yusuf tu maningganyo. Jadi adiak nan ketek ko lah, untuak parintang-rintang ati Yusuf nan lah pai tu. Iyo bana maningganyo. Iyo, baa lai lah malang tibo di kami. Kami manyuruak je kan? Ah, kecek Nabi Yusuf lai. Ado surek jua bali di istana kan, di Mesir kan. Namo kalian ado di dalam sado eh. Ado namo Benyamin di sinan mah. Ah, nampak surek dek ambo, bahwa ado Yusuf namo eh, bapajua bali. Ndak itu, kok itu ndak, adiak kalian ni ndak, kok kalian juanyo ndak? Oh, indak, kok nan itu dah, nyo ko Yuzarsif namo sinan tu, ndak nyo tahu Yusuf dah. Kok itu si Yusuf ni tu, yo, anu lah tu, budak kami nah. Budak kami nah, kami jua ka urang manggaleh jak pai ka Mesir dia nah. Nyo manyuruak je malu nah. Yo bana Abu Jahal kok alun tatangkok bana jaleh-jaleh, ndak ngaku. Akhirnyo apo lai? Yusuf ko dak ya, yalah tahu keluarga sado eh. Ayolah, baliaklah urang ko mambaok makanan. Ah, kecek Yusuf, kok iyo kalian ka kamari jo, kalian banyak kato-kato kalian nan mancurigaan. Kok kalian ingin dapeknyo makanan dari Mesir, kok iyo kalian sabaleh urang, baok adiak kalian tu kamari bisuak bagai. Kok ndak ado karajo makanan Mesir ko lah dah. Awak yo butuh mah, awak yo paralu, ndak ado urang manjua makanan di Mesir adonyo. Sabana Yusuf ko taragak sobok jo adiak eh. Ayo lah pulang, pas bagiliran makanan labiah, kecek ka ayah, "Yah, kaitu kecek pejabat di sinan di, Yah, kok ndak ado, nyo kecek kami panduto, kami kecek sabaleh, kami 10 tibo sinannyo. Nyo suruah bao adiak kami dek apak Yuzarsif tu, kalau untuak yo supayo mayakinan raso kami ko yo ndak baduto deh. Kalau ndak bao adiak kami, Yah, ndak ka nyo agiah awak makanan dek, Yah." Dek tapaso balapeh jo lah dek Yakub. Apolah adiak ang? Pi sinan ka den ndak picayo ka ang danga kecek Yakub kan. Babo, tibo di sinan, disuruah duduak barapek nan sabaleh urang ko. Ah, nan kecek Yusuf, oh, ko iyo, oh, iyo sabaleh urang nyo. Ringkas ko yo. Iyo. Ah. Iko kalian kontan sado e ko? Indak, Pak. Ah, kini baa tu kecek Yusuf. Nan kontan sakanduang, duduak samo nan kanduang, dunsanak kanduang. Nan indak nan kanduang, ah, pisahan. Tu tapisah tapancia se si Benyamin ko sadang. Nyo kanduang Yusuf nyo. Aku ndak kanduang doh, ndak, kami saanunyo ko mah, kami saayah. Amak ndak samo deh, kami saayahnyo. Oh, iyolah. Sia namo? Benyamin, nyo bao masuak ka dalam kamar Yusuf. Akhirnyo Yusuf kan mamaluak Benyamin, malapeh taragak jo adiak lah 36 tahun. Jadi, ibu bapakku para jamaah, akhirnyo pulanglah urang ko. Yusuf ingin mamulitikan, baa keluarganyo ko tibo ka Mesir sado eh. Ndak berang dah. Ah, akhirnyo, ka pulang nyo masuakan, ado yang dalam tafsirnyo cawan ameh, ado piala ameh, ameh. Aratinyo barang berharga dari kerajaan ko, nyo masuak, nyo puliti dek Yusuf, masuak ka karuang adiaknyo kan, Benyamin. Beko tibo di pintu gerbang, nyo pareso dek pangawal tu, tatangkok adiaknyo kan. Nyo taen. Ayo, pulang sado eh. Tibo di gerbang, pareso karuang-karuang pembeli, para pembeli tu. Tibo di Benyamin, tatangkok. Ha, kua ko, batuduah lah mancilok. Karano nyo pulitian Yusuf. Akhirnyo tatahan. Adiak ang ndak ka dilapeh deh. Benyamin lah tahu ko, raso Yusuf ko kakak. Benyamin ndak ka dilapeh kalau alun ambo ayah-ayah ang kamari, keluarga ang kamari lah. Nan kecek Yuzarsif ko, kecek Yusuf ko. Akhirnyo, balai. Benyamin lah basobok jo Yusuf, lah sanang ati eh. Akhirnyo berita tu basampaian ka Yakub. Tapi nyo pulang tu, tando supayo lai picayo lo ka kalian, ayah kalian ah, baok baju ko ah. Nan dikirim dek Yusuf tu baju katurunan Ibrahim, baju kenabian. Suruah lakek dek ayah kalian tu baju ko kamari, kok iyo lah ado ayah kalian tu, kok iyo sakik. Tibo di rumah, pasan ko disampaian, baju ko diagiahan ka ayah, lansuang sanang ati Yakub ko, bahwa anaknyo masih hidup, tahu pirasat. Iko baju adolah baju kenabian, yang awalnyo Yakub ko yang malakekan. Nyo kiriman dek Yusuf, cegak dibaruikan ka matonyo, cegak lansuang mato ko, pailah sakaluarga tu ka Mesir. Akhirnyo dikecekan dek Yusuf, ayah lah tahu, Benyamin lah tahu, nan 10 ko alun tahu, nyo kecekanlah, "Ambo adolah adiak kalian Yusuf. Tapi dikenal di siko ko Yuzarsif. Ndak ko tagarak ati kalian, adiak kalian masih iduik?" Ah, kecek Yusuf, "Tarimo kasih, ya Allah, beginilah Engkau, beginilah caramu menjadikan aku dewa penyelamat bagi keluargaku. Kalau indak lah nyo buang ambo dek adiak kakak ambo ka dalam sumua duluan, mungkin lah ka sansaro kami sakeluarga sado. Tapi Allah ingin menyelamatkan keluargaku melalui aku, maka politik Allah itu sungguh halus. Latiful khabir, Allah ceburkan saya ke dalam sumur melalui tangan saudara saya. Karena Allah ingin masukkan saya ke istana kerajaan Mesir. Di sana Allah angkat saya, Allah muliakan saya di tangan para makhluknya. Akhirnya saya bisa menyelamatkan keluarga saya dari kemiskinan, menyelamatkan keluarga saya. Jadi ibu bapakku para jamaah, kalau iko sifat nan ado di awak, nyo usia awak dari rumah dek urang, itu adalah cara Allah untuk menjadikan awak orang besar. Nyo matian Aminah, nyo matian Abu Talib, nyo matian Khadijah, Abdullah mati, Abdul Muttalib maningga. Baa tu? Bukan Allah itu ndak sayang kepada Muhammad, tapi itulah pendidikan khusus dari Allah kepada orang yang dicintainya, supaya orang-orang yang dicintai Allah itu ada persoalan, ada permasalahan, ndak ado mangadu ka makhluk, cuman mengadunya hanyalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab Yusuf urang yang paling tampan, bukan cuman wajahnyo yang tampan, tetapi memang zahir batinnyo tampan. Adam, Isa, Yusuf, Idris, Harun, Musa, Ibrahim. Lewat Rara Mustawa, Sidratul Muntaha. Tibo Nabi ka Sidratul Muntaha dalam surat Najm, "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha, 'indaha jannatul ma'wa." Ado planet Sidratul Muntaha. Kini lun ado basabuik dalam planet tu lai, nah, bara santiang urang 15 abad yang silam, 1500 tahun yang silam, labiah kurang Nabi lah pai ka planet nan paliang gadang, nan paliang jauah, nan paliang tenggi dalam Al-Quran, ndak ado di ateh tu lai, namonyo Sidratul Muntaha. Astronot, para NASA, urang-urang nan santiang ka langik ni mah, urang pai ka langik ni kecek ka pai ka bulan mungkin sajo, yo nah, ka planet lain, tapi canggih Nabi awak lai. Nabi lah jauah ka ateh pado itu, lun basobok dek urang lai. Planet yang disinggapi Nabi. Jadi Nabi itu memang ilmu pengetahuannyo, makonyo ibu bapak jan anu bana, kadang-kadang ado perkembangan, ado perubahan, engko lah, ungku ko lah anu lah, ha, mancaliak ko lah sasek, engko ko lah balai lah jalan, ha. Kadang-kadang ado takah itu tu. Biasonyo ado seorang ungku di kampuang awak, ado takah itu nah, biaso ungku madeko ah. Kini engko ko ado lo sato kamari, engko ko lah sasek, lah sasek jalan, ko lah tabaliak kaji lah ungku gak nah. Ya dah. Nabi Muhammad tu canggih daripada yang canggih. Tapi ndak nyo sampai ilmu-ilmu planet, ndak nyo sampai dek Nabi ka urang Makkah dah. Jan 15 abad yang silam lai. Ka induak-induak di Ripen ka se dikaji lah dah planet-planet dia. Ah, kaji lah beh, planet-planet apo lah. Planet dia nangah, planet-planet apo lah, ndak jaga lai kini nah. Ah, Nabi dulu, yo ndak, alah itu, cuman lun nyo kecek ka urang Makkah lai dah. Tapi ado peluang itu dalam Al-Quran, "Ya ma'syaral jin wal ins, in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ard, fanfuzu la tanfuzuna illa bisultan." Wahai manusia, kecek Allah, hai jin, andaikan kalian ingin menggali potensi yang ada di langit dan bumi, galilah, tak bisa kalian menggalinya tanpa ilmu. Jadi ado kemungkinan nanti awak urang Ripen ka tingga ndak di bumi lai doh, pindah ka planet Mars. Pindah kin lah, padek bana bumi ka suak, yo nah, pindah ka planet lain. Ado nah. Tapi hati-hati pulo, hati-hatilah. Iko bulan Ramadan bisuak ko ka anu ko. Oh, kaba nah. NASA, ado nah, kalau caro urang awak, urang-urang nan, urang ado nan nyo biaya, ado urang nagari urang, dia pai-pai ka langik dia nah. Ado nah. Banyak pai-pai ka langik dia, yo nah. Nan dikhawatirkan urang, tanggal 10 Maret kamarin, ciek, ado caro ilmu no asteroid, kalau caro awak dia lah dia. Benda-benda langik ni lah, takah bulan, bintang, itu kan samo jo planet-planet jadi, ah. Akan jatuah nan gadang bana deh, lampaso bisuak je. Lampaso bisuak, hancur lebur deh. Jadi, untuang-untuang ndak di Ripen jatuah. Gadang, gadang, ado yang asteroid tu yang gadangnyo duo kali lapang bola, ado yang gadangnyo 2 kilo, ado yang 3 kilo, yo dah. Hanyo kalau dalam ilmu pengetahuan itu kan bumi tu baputa-puta. Kan nampak dalam planet dah tu, planet urang sekolah SD kan dah baraja-raja tu. Ado dalam baputa tu akan balago. Ha, kalau di awak yang biaso cirik bintang, meteor, yo nah, itu nah nampak dek kadang jatuah-jatuahnyo. Cirik bintang jatuah tu lai nampak kadang-kadang tu kaja, yo nah. Iko gadang, kok cirik bintang lai ngeneknyo gadang. Tak, kok nagari Ripen ka, ado nan asteroid anu, ndak amang-amang, ilang nagari Ripen ka. Untuang-untuang ndak tantang nagari awak deh. Nabi Muhammad lah tahu itu deh nah. 1500 tahun yang silam. Tapi, ado urang kini, jan ka 15 abad yang silam, urang kini se ndak paham tu doh. Jadi, kadang-kadang kecek guru awak, kalau pangalan pendek, jan capek na mangecekan karambia nan tinggi. Sabananyo kadang-kadang bukan karambia tinggi, tapi pangalan nan pendek. Artinyo apo? Jan disalahan bana amaliah urang, tapi papadeklah amaliah nan ado di awak. Di awak duduak jan bakisah, amaliah nan nyo tunjuakan dek guru awak, nan awak yakini, itu wak papadek, itu wak amalan. Tapi jan disalah-salah lo, caliaklah. Nan sano dia, sumbayang lapen sajo. Lah sano dia. So dulu, yo dulu, dak ado caliak bulet je dia dah. Jadi, baso-baso itu deh, kok dapek indak, karano itu akan mencederai nilai-nilai nan ado pado diri kito, baiak keislaman, keyakinan, dan segala macam. Ibu bapak para jamaah, lewat Sidratul Muntaha, Jibril ndak bisa lagi karena itulah batasan sampai ke Hadratil Qudusiah. Hadratil Qudusiah itu kan sarupo kan hadapan Tuhan, tapi Tuhan bukan di sana saja. Tuhan di sana, iyo, tapi bukan di sana saja. Di mana? Di mana-mana. Tapi pada waktu itu Allah pilihkan suatu tempat untuk Muhammad komunikasi dengan Allah, tempat yang paling istimewa melewati Sidratil Muntaha, namanya Hadratil Qudusiah, kok ka diagiah namo juo. Lah sudah di sinan, diagiahlah oleh-oleh ko 50 kali sahari samalam. Dek acok maminta, tingga limo lai. Dibaoklah turun ka bawah, disampaianlah ka sahabat, dijalehanlah ka umat. Itulah mi'raj di awak, karano sahabat batanyo ka Nabi, "Engkau mi'raj bertemu Allah, panjang perjalanannyo, sampai ke angkasa, kami taragak lo mi'raj, baa caro ya Rasul?" Salat itu adalah mi'raj bagi orang beriman. Namun sabalum awak mi'raj, bak kato tadi, perbaiki hubungan dengan urang-urang kuah. Sabalum awak mi'raj, barasiahan dulu hati. Sabalum awak mi'raj, ingek awak iyo ka mati. Ko ndak lamak mi'raj ko, ndak tibo lah. Kemudian, ibadah awak. Kemudian, ilmunyo jan lupo. Kemudian, penuh kesabaran. Tibo di Baitul Maqdis, awak akan laju sampai ke Hadratil Qudusiah, diterima di sisi Allah, dapeklah solusi dari apo permasalahan yang kito hadapi itu. Insya Allah, ketenangan akan diberikan oleh Allah dengan situasi kondisi apapun di dalam hidup. Oh, bansaik, tanang, suko awak jadi urang bansaik. Kayo, apo lai? Ya ndak? Sakik, ndak ado awak resah dengan sakik awak doh. Sehat, sanang juo awak dengan kesehatan awak. Asalah karajo, asalah aktivitas kegiatan awak, awak nikmati karano awak hadapi dengan Allah, dengan kudrat iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dulu, terima kasih dan mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.